គីរដ្ឋាភិបាលសួស្តីបាទ ស្លាប់រស់ក៏ខ្មែរសួស្តី Thì xuống đây ngày nay khi ông chọn line tích khi ông khơi nhầm và màn ngày nâng đồ chìa lộ khuôn sai còn bực mày dân cái hào tha ạch thông dân cút đó hắn đi vì chi chun cầm phong tài là hêm là ham croc sọt bài tàu chìa lộ khuôn sai còn thua đôi quạt nâng sắp bảo nạ dân ខ្ញុំអាណិតអសូរដល់ប្រជាជនយើងណាពេលដែលឃើញមេដឹកនាំគាត់មានអវ័យដែលគាត់ធ្វើវាអយុត្តិធម៌សម្រាប់ជាតិយើងពេកខ្ញុំសោកស្ដាយមែនទែនមានការសោកស្ដាយហើយសោកស្ដាយចំពោះអវ័យដែលលោកហ៊ុនសែនកំពុងតែធ្វើឲ្យយើងឈឺចាប់ ប្រជាជនកំពុងតែក្រខ្សត់បងប្អូនធម្មតាទេមនុស្សធម៌ដែលប្រទេសដែលមានចិត្តជ្រះថ្លារវាងមនុស្សជាតិជួយគ្នាទៅវិញទៅមកវាតែងតែមានហើយខ្ញុំអត់ថាម៉េចទេក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងប្រជាជនយើងកំពុងតែវេទនាក្រខ្សត់យើងមិនគួរដែលធ្វើអីវាហួសប្រមាណពេកទេ ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់និយាយឲ្យបងប្អូនបានយល់ថាតើអំណោយរបស់លោកហ៊ុនសែនដែលគាត់យកទៅឲ្យលោកមានអនឡាំងដែលជាប្រធានាធិបតីរបស់ភូមាដែលដឹកនាំដោយរបបយោធានេះថាតើលោកហ៊ុនសែនមានបំណងយ៉ាងណាគឺបងប្អូន ប្រាឌីឈិនបាទសួស្តីគូតមនីងប្រាដាអរគុណសុខសម្បត្តិបាទអរគុណបាទស្រីមុំកោះសិទ្ធិនសួស្តីបាទចឹងអ្វីដែលគាត់កំពុងធ្វើគាត់បានយកលុយបងប្អូនមើលគាត់យកលុយ20ម៉ឺនយកទៅឲ្យភូមិ ដែលរដ្ឋថ្ងៃនេះគឺរដ្ឋាភិបាលភូមិមានេះគឺគេដាក់ទណ្ឌកម្មសហរដ្ឋអាមេរិកគេកំពុងដាក់ទណ្ឌកម្មនៅលើមន្ត្រីនៅលើរដ្ឋាភិបាលយោធានេះឯងហើយអ្វីដែលលុយលោកហ៊ុនសែនយកទៅឲ្យលោកមានអង្គឡើងនេះគឺលុយសុតមកភីម៉ឺនលុយសុតមិនមែនវាយតាមធនាគារឬមួយក៏ផ្ញើតាមឆែកអីទេគឺអត់ទេ វាធម្មតារវាងរដ្ឋាភិបាលនិងរដ្ឋាភិបាលមិនដែលអ្នកណាគេយកលុយសុតទៅឲ្យទេក៏ប៉ុន្តែហេតុអីបានជាលោកហ៊ុនសែនយកលុយសុតទៅឲ្យដោយសារអីបងប្អូនមានងឿងឆ្ងល់ទេនៅក្នុងនេះបងប្អូនមើលមានបងប្អូនឆ្លើយមកខ្ញុំបន្តិចមើលបងប្អូនមានចាប់អារម្មណ៍ងឿងឆ្ងល់ថាហេតុដូចម្តេចបានជាលោកហ៊ុនសែនយកលុយសុតយកទៅឲ្យណែមានអង្គឡាំងដែលជាប្រធានាធិបតីរបស់ប្រធានាធិបតីផ្ដាច់ការរបស់ប្រទេសភូមា បងប្អូនមានចាប់អារម្មណ៍ហើយមានឆ្ងល់ទេហើយអស់លោកដែលជាគណៈបកប្រជាជនរាល់ថ្ងៃហ្នឹងអស់លោកត្រូវចាប់អារម្មណ៍ថាហេតុដូចម្តេចបានជាខ្មែរយើងយកលុយទៅឲ្យប្រទេសមានអង្គឡាំងតាមរយៈលុយសុតបាទសូរីអវណ្ណៈបាទសួស្តីលុយខ្មៅអវណ្ណៈថាលុយខ្មៅម្យ៉ាងដែរ តិចទៀតបងប្អូនខ្លៃលោមមានអ្នកណាវ៉ាគុនវ៉ាគុនរ៉ាគុនវ៉ាឡុងលីបាទសួស្តីបងសុខសប្បាយនឹងហើយបងឡុងលីគាត់នៅអូស្ត្រាលីសួស្តីបងថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់និយាយរឿងស្រុកយើងតិចបងប្អូនមានឆ្ងល់វណ្ណៈគាត់ថាលុយខ្មៅហើយបងប្អូនមានដឹងថាស្អីទៀតទេសូមឲ្យជាយោបល់ម្យ៉ាងដែរលុយខ្មៅនឹងក៏ជារឿងមួយដែរ
đại sa luộc luộc vun sen rồi thay ní bạn Chinese money lui chân khai kê cả bằng văn nam một bạn khai kê cả khai kê cả trầm trâu đài bạn trầm trâu đài trầm trâu hay trầm trâu tràn tràn chiêng đã chiền đại sa นឹងហើយខ្ញុំបកស្រាយជម្រាបឲ្យបងប្អូនថាលុយ20,000ដែលលោកហ៊ុនសែនយកទៅនេះគឺជាលុយថាលុយខ្មៅក៏ថាបានដែរក៏ប៉ុន្តែគាត់មិនមែនដកលុយគាត់ទេគាត់ដកលុយរត់របស់កម្ពុជាយើងយកទៅឲ្យអញ្ចឹងថាលុយខ្មៅខ្លះលុយសអខ្លះព្រោះលុយខ្មៅដោយសារគាត់ប្រព្រឹត្តអំពើពុករួយស្អីហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់យកទៅឲ្យលុយសុតនេះដោយសារអី រដ្ឋាភិបាលមានអង្គឡើងនេះគឺសហរដ្ឋអាមេរិកកំពុងតែដាក់ទណ្ឌកម្មនៅពេលដែលដាក់ទណ្ឌកម្មនេះគឺគាត់គេបិទអ្វីដែលលុយចូលលុយចេញហ្នឹងគឺគេពិនិត្យពិច័យត្រឹមត្រូវណាស់អញ្ចឹងលុយដែលលោកហ៊ុនសែនយកទៅឲ្យនេះវាមិនអាចផ្ញើតាមធនាគារឲ្យបានស្រួលហើយទៅដល់លោកមានអង្គឡើងស្រួលស្រួលទេអញ្ចឹងឲ្យបានគាត់សុកចិត្តឲ្យលុយសុតដោយសារអីរដ្ឋាភិបាលមានអង្គឡើងនេះ កំពុងតែតន់ជាប់តន់កម្មហើយរាល់ថ្ងៃឃើញគេបិទលុយរបស់មានអង្គឡើងនឹងរាប់ពាន់លានដុល្លារដែលសហរដ្ឋអាមេរិកគេមិនអោយប្រើការអានឹងហើយដែលគាត់មិនអាចប្រវល់លុយតាមធនាគារចូលទៅឲ្យប្រទេសភូមិបានងាយៗអញ្ចឹងឲ្យបានលោកហ៊ុនសែនគាត់យកលុយសុទ្ធទៅឲ្យអានឹងបងប្អូនឲ្យយល់ពីបញ្ហានឹងថាប្រទេស រដ្ឋាភិបាលណាដែលនឹងដាក់ទណ្ឌកម្មពីសហរដ្ឋអាមេរិកគឺការប្រវត្តិលុយចេញចូលតាមធនាគារគឺគ្រោះថ្នាក់មែនទែនអានឹងសូមឲ្យបងប្អូនយល់ពីបញ្ហានឹងបាទសៃឡានិយាយរឿងស្រុកខ្មែរយ៉ាងម៉េចបើមិនដឹងស្ថានភាពស្រុកខ្មែរផងនឹងច្រឡំមាត់អីសៃឡាខ្ញុំមកនៅប្រទេសញូហ្សេឡង់ណា 26 ដងសាលាដែលខ្ញុំទៅស្រុកខ្មែរហើយខ្ញុំនៅស្រុកខ្មែរខ្ញុំរៀនចប់នៅសាលាតិចណូឆ្នាំ 90 ចុង 91 ដើមឆ្នាំ 92 អញ្ចឹងហើយចេញពីតិចណូខ្ញុំចូលធ្វើការនៅនាយកដ្ឋានសូរិយោដីនៅការិយាល័យកិច្ចការថ្មីពី 91 រហូតមកដល់ 96 បានខ្ញុំមកដល់ញូហ្សេឡង់ ហើយពេលខ្ញុំមកដល់ញូហ្សេឡង់នឹងគឺខ្ញុំចុះទៅស្រុកខ្មែរឈ្មោះរបស់ខ្ញុំទៅគេលុបសើមសើមនារីដែលខ្ញុំចូលធ្វើនយោបាយទៅខ្ញុំអត់ខ្វល់ពីរឿងឈ្មោះខ្ញុំនៅក្រសួងសូរិយោដីអញ្ចឹងខ្ញុំនៅសូរិយោដីពីដើមនៅនាយកដ្ឋានអត់មានក្រសួងទេនៅត្រឹមនាយកដ្ឋាននៅឡើយទេហើយនាយកដ្ឋានសូរិយោដីក្រោមទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីអញ្ចឹង លោកសៃឡាសួនសៃឡានឹងគាត់និយាយថាខ្ញុំអត់ដឹងអីច្រឡំហើយណាខ្ញុំអូនច្រឡំហើយពួកខ្ញុំនៅស្រុកខ្មែរទៅស្រុកខ្មែរពេលខ្លះមួយឆ្នាំ 3 ដងអញ្ចឹងស្រុកខ្មែរជាមួយខ្ញុំនៅញូហ្សេឡង់នេះដូចពេញបាត់ដបអញ្ចឹងអូនណាប្រហែលជាយល់ជាងអូនណាច្រើនជាងទៀតផងអានឹងសុំបញ្ជាក់ឲ្យជូនឲ្យអូននឹងច្បាស់អញ្ចឹងជាដានីបាទសួស្តី អញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយនេះអត់ព្រាវទេគឺខ្ញុំនិយាយជាការពិតដើម្បីឲ្យបងប្អូនយើងបានយល់ហើយបើប្អូនដែលគិតថាខ្ញុំអត់ដឹងអីហ្នឹងប្អូនច្រឡំហើយតាមការពិតហ្នឹងប្អូនកំពុងតែងប់ងល់នៅអ្វីដែលហៅថារបបផ្ដាច់ការនៅអ្វីដែលប្អូនកំពុងគិតថារបបលោកហ៊ុនសែននេះបានធ្វើឲ្យប្អូនមានលាភសក្ការៈប្អូនមិនដឹងបងមិនដឹងទេ មានលៀបសការៈបន្តិចបន្តួចប៉ុណ្ណឹងប្អូនភ្លេចសិលជាតិឯងភ្លេចទឹកដីខ្មែរឯងតែខ្ញុំមើលទៅប្អូនប្រហែលជាមិនមែនជាជនជាតិខ្មែរផងមិនដឹងលេងសេធារីបាទសួស្តីណាត់នីនបាទសួស្តីអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំធ្វើនេះគឺខ្ញុំដឹងពិតប្រាកដខ្ញុំអត់ចេះព្រាវទេបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយជារឿងពិតអូនបាទ អូនមិនដឹងបងមិនដឹងឯងគាត់មិនតែខ្ញុំគ្រាន់តែបកស្រាយឲ្យប្អូនបានដឹងបាទសូជត្រាជម្រាបសួរហើយសៃឡា
48 ដង ក្នុង រយៈ ពេល 26 ឆ្នាំ តិច ណាស់ នឹង ឲ្យ តល តា អូន ជា មហា សិទ្ធិ បាន បាន ណែ បាន ណា បាន ទៅ លើស នឹង ហើយ ពេល លេ ខ្ញុំ ទៅ ម្ដង ណា ក្នុង រយៈ ពេល ម្ដង កាល តែ ខ្ញុំ មិន តាន់ មាន ក្រុម ហ៊ុន ខ្ញុំ ទៅ ម្ដង 3 ខែ បាទ ខ្ញុំ ត្រឡប់ មក វិញ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ដឹង អ្វី ដែល ជា អ្វី ហើយ បើ 48 ដង តិច សម្រាប់ អូន អា នឹង អូន ជា មហា សិទ្ធិ ពុក រលួយ លួច លុយ ជាតិ កបត់ ជាតិ អី នឹង អា នឹង ប្រហែល ជា អូន អូន លុយ វល់ម៉ែត អា នឹង ជា រឿង មួយ ផ្សេង ណា សម្រាប់ ខ្ញុំ គឺ ខ្ញុំ នៅ ស្រុក នេះ ខ្ញុំ ស៊ី ឈ្នួល គេ ខ្ញុំ ធ្វើ ការ តាម កម្លាំង របស់ ខ្ញុំ ហើយ ទឹក លុយ ដែល ខ្ញុំ មាន គឺ បាន ដោយ កម្លាំង ញើស ខ្ញុំ លុយ ស្អាត ស្អំ អត់ មែន លុយ ខ្មៅ ទេ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ប៉ុណ្ណឹង ខ្ញុំ គិត ថា ច្រើន សម្រាប់ ខ្ញុំ ហ่ะ ហើយ បើ អ្នក ខ្លះ នឹង គេ មក នៅ ស្រុក ក្រៅ អូន មើល ទៅ ពួក ដែល ស្នេហា CPP នៅ អាមេរិក នៅ អី នឹង សឹង អត់ 10 ឆ្នាំ គាត់ មិន ទាន់ បាន ទៅ ស្រុក ខ្មែរ ម្ដង អា នឹង គាត់ ឲ្យ អូន ដឹង បញ្ហា នឹង នឹង ឲ្យ កុំ ឲ្យ វែង ឆ្ងាយ គ្រាន់ តែ ខ្ញុំ បញ្ជាក់ ប្រាប់ ថា លោក ហ៊ុន សែន អ្វី ដែល គាត់ យក លុយ យក ទៅ ឲ្យ មាន អង្លាំង ជា លុយ សុទ្ធ មាន ន័យ ថា ការ ប្រវល លុយ តាម ធនាគារ គឺ ពិបាក ដោយ សារ លោក មាន អង្លាំង គាត់ កំពុង តែ ជួប នឹង វិបត្តិ ដែល សហរដ្ឋ អាមេរិក គេ កំពុង តែ ដាក់ ទណ្ឌកម្ម នឹង ឯង បាទ ជម្រាប សួរ ពី ចម្ងាយ បាទ មូលីកា សួស ស្ដី បាទ អញ្ចឹង មាន អង្លាំង គឺ គាត់ ជាប់ ទណ្ឌកម្ម បង ប្អូន ឃើញ ហើយ គឺ ថ្មី ថ្មី នឹង សហរដ្ឋ អាមេរិក បាន កាក់ លុយ របស់ រដ្ឋាភិបាល មាន អង្លាំង នឹង ចំនួន ជាង 1000 លាន ដុល្លារ គឺ កាំង ស្ដោក នៅ នឹង គាត់ ធ្វើ ឲ្យ អត់ ចាញ់ ទេ ហើយ ឥឡូវ នេះ បង ប្អូន ក៏ ឃើញ លោក ហ៊ុន សែន យក លុយ សុទ្ធ ទៅ ឲ្យ គាត់ នេះ សញ្ញា បញ្ជាក់ ថា លោក ហ៊ុន សែន មិន អាច ប្រវល លុយ តាម ធនាគារ ទៅ ឲ្យ លោក មាន អង្លាំង តាម រយៈ ធនាគារ បាន ងាយ ទេ អញ្ចឹង ហើយ បាន គាត់ សុខ ចិត្ត ឲ្យ រដ្ឋ មន្ត្រី ក្រសួង សុខាភិបាល យក លុយ សុទ្ធ យក ទៅ ឲ្យ មាន អង្លាំង នេះ មួយ ទៀត តកតង អ្វី ដែល លោក ហ៊ុន សែន បាន យក ទៅ ឲ្យ ទាំង លុយ ទាំង ម៉ាស់ ទាំង ម៉ាស៊ីន ដែល ផលិត អុកស៊ីហ្សែន ទាំង ប្រដាប់ ដក ដង្ហើម បង ប្អូន នៅ ក្នុង ប្រព័ន្ធ Facebook បង ប្អូន ឃើញ ហើយ ប្រជាជន ខ្មែរ ដែល រៀប ស្លាប់ ទាំង អត់ មាន ម៉ាស៊ីន ដក ដង្ហើម អត់ មាន អុកស៊ីហ្សែន ដក ដង្ហើម ហេតុ ដូច ម្ដេច បាន ជា លោក ហ៊ុន សែន ជា ឪ ម៉ែ មិន ព្រម គិត កូន របស់ ខ្លួន សិន បែរ ទៅ គិត កូន អ្នក ដតី បែរ ទៅ គិត អ្នក ដតី ដើម្បី អី ដើម្បី អំណាច ដើម្បី ការ ពារ អំណាច របស់ ពួក គាត់ ទៅ ឲ្យ អ្នក ដែល ផ្ដាច់ ការ ដោយ គាត់ ដើម្បី ជួយ ទប់ អំណាច គ្នា ហើយ អ្វី ដែល លោក ហ៊ុន សែន យក ទៅ ឲ្យ នេះ ណា មិន មែន រីក ចម្រើន ទៅ ដល់ ប្រជាជន ភូមិ ទេ គឺ យក ទៅ ឲ្យ របប ផ្ដាច់ ការ ដើម្បី ឲ្យ របប ផ្ដាច់ ការ នឹង គាត់ ជួយ គ្នា កូន ចៅ គាត់ ទាហាន ដែល ផ្ដាច់ ការ ដើម្បី អី ដើម្បី សម្លាប់ ប្រជាជន ភូមិ ថែម ទៀត អញ្ចឹង ជំនួយ គិតថា មនុស្សធម៌ ទៅ ឲ្យ ភូមិ តែ មិន មែន មាន ន័យ មនុស្សធម៌ សម្រាប់ ប្រជាជន ភូមិ ទេ លោក ហ៊ុន សែន គឺ ជំនួយ ទៅ ឲ្យ ជន ផ្ដាច់ ការ ដើម្បី សម្លាប់ ប្រជាជន ភូមិ អានេះ មិន ហៅ មនុស្សធម៌ ទេ បង ប្អូន គឺ គេ ជួយ ឯង ជួយ អញ អញ ជួយ ឯង ក្នុង កលតិសៈ ដែល កាន់ អំណាច ផ្ដាច់ ការ រំលោភ សិទ្ធិ មនុស្ស ធ្វើ បាប ប្រជាជន ដូច គ្នា នេះ ជា គោល ដៅ របស់ លោក ហ៊ុន សែន អញ្ចឹង បង ប្អូន មើល អ្វី ដែល គាត់ ធ្វើ សួរ តែ មនុស្សធម៌ ទេ សម្រាប់ មនុស្ស ជាតិ ទូ ទៅ យើង អត់ ប្រកាន់ ទេ អ្វី ដែល គាត់ ធ្វើ បើ ក្នុង នាម មនុស្សធម៌ ក៏ មនុស្សធម៌ បែប គិត ប្រជាជន ខ្លួន ឯង មុន សម្រាប់ ខ្ញុំ បើ ខ្លួន គ្រួសារ ខ្ញុំ មិន ទាន់ អាច រស់ បាន ទេ មិន មែន ខ្ញុំ ផ្ដាច់ ការ ឬ មួយ ក៏ អ មនុស្សធម៌ ទេ មិន មែន ទេ ក៏ប៉ុន្តែ នេះ ជា ជីវិត របស់ កូន ចៅ ខ្មែរ យើង អញ្ចឹង លោក ហ៊ុន សែន បើ 20 ម៉ឺន ដុល្លារ គាត់ យក មក ទិញ ក៏ ឲ្យ ប្រជាជន ក៏ អ្នក ដែល ចាត់ តាលេខ យ៉ាង ហោច ក៏ បាន 4-5 ថ្ងៃ មួយ អាទិត្យ ដែរ ក៏ប៉ុន្តែ គាត់ អត់ សូវ គិត អត់ ខ្វល់ ពី ជីវិត របស់ ប្រជាជន ខ្មែរ ម៉ាស់ ទិញ ពី យួន មក គាត់ យក ទៅ អំណោយ ទៅ ឲ្យ យួន បង ប្អូន ពិចារណា មើល សួរ រោង ចក្រ ខ្មែរ មាន រោង ចក្រ ធ្វើ ម៉ាស់ ឲ្យ អត់ មាន ទេ ដឹក ពី យួន មក ទាំង អស់
bằng bồn bị chán à lâu ní quật dọc mà dọc tỏ ai à miền ông làng lỗ đó bay liền mà hơi mà xin phần lật oxygen mà rôi cường hay nâng bắt đập oxy bắt đập đó thằng hai nâng viên mà phây tổ tiên chân ở vây để quật phơi nâng đập bay ấy kì bằng bồn bị chán à mà chân sau mọi bằng bồn kịch thả ta lúc hôn xa nít đai kịch pi chỉ vật rồi bảo bị chỉ chun khuôn ai muốn đấy ở đây dương dương đôi khi bàn lược lang dương khi ông ăn miên ạ mà nu sốt thôi ấy thế dương chui cái này khi ông kia san cả bàn tay cả lạ thì sạ ní dương có cầm bông tay chuột bị bắt thun thua đây chim điệp su bằng nari bà sút đây bằng nơi nó bằng màu và màu này bài phía ấy yang Molika chụp riêng xuống phụ bì dầm ngài bát Molika ọc quân tam cả bất cứ lục hôn sáng cứ quật phụ bạp nâng chẳng hai bán dương sau sáng hai mình tên đại dương miên đi dụ rộn trái bạp nâng mình đại kết cụ bì chỉ vật rộng bọc bì chế chôn ai sọc sử dụng sân rư môi cả ai cụp cụ sân quật kết bì nẹ na đại chui tục ẩm nai dụ rộng bọc quát nẹ na đại chỉ nẹ thơ đôi quát hay quát support quát chui tàu chui mau đầm bay ấy đầm bay ao miền ông làng nâng cứ túp ẩm nay bàn dù tàu chẳng rõ bọp lục hôn sai nâng có quạt ai đực nóm bà thích mai bàn dù đài rõ thay ní bằng phôn mơ xa rõt ảm rích kê ọt túc ế cứ kê nâng thơ kê nâng kiếp miền ông làng nâng cứ ao thuyện phì ẩm nay rõ ngay nâng bằng phôn khờ nháy nâu phù mìa nâng cứ kê bằng cát tàu chia rõ thà phì ba bằng rút bằng rùm chiết đài miền สหกุมอันตรจิตคือควบคุมรัฐาภิบาลบังรูปบังรวมจิตนั่นเองจึงอาจประชังจมวยมีนองลังให้มีนองลังกดหนึ่งออกจอดโดยสายสหรัฐอเมริกาออดควบคุมปิภพโลกออดควบคุมเอาไว้ในกดฟื้นกดปฏิกาโดยลูกหุ่นสายจังบ้านจมเรียบสู้บังนเรียบบ้านสุสัยบังให้ไทยนิคยมจังมังฮันอ้อยบังปอนยุลธาลูกหุ่นสาย คือจีนเนี่ยดักนอมมวยได้เหมือนควอลปีจีวัตรบอกปีจีจุนครูนัยนั่งแต่ตองเรื่องลุยนึกถาวิการบอกบอได้กดยกตัวเอาไอ้มีนองลางบาดกลมเชื่อเมริกเป้จงกราวไอ้ตึกพเนจรให้ส่วนใส่ฮะนั่งไงมวยเตียดบานส่วนใส่ฮะนี่ยังจังให้โดยบางเพลาไอ้ขย่มช่วยจมรีบบางปอนตาตัวเตียดบางปอนเคยประมาณไงนี่เราอาการดิสทันได้ลูก Sài Hà này thật có mọi chư ảm rích trong cao ấy nâng về tức này. Trâm trâu. Đói xa ấy để khi ông thả trâm trâu. Ảm rích cái bàn chui Afghanistan mà phê cho nàm ai. Chẳng xu Afghanistan nâng ạ. Rất thà bì ba là Afghanistan nâng dạng mạch đài. Lâu bà bôn bì chà nà. Kì chui tiếng sông cái tàu bằng hát tọp cái tàu riêp tọp cái tàu. Sài tài khuôn ấy cùng rụa chào mà xịt. Mà phê chứ năm đây kì chùi sắp bạp sắp dạng. Amerikan kì chùm nai lùi rộp tri liền bằng bồn, rộp mơn liền đô la. Tại tì bằng phót là Afghanistan ọt bàn ca ấy nâng, khuôn ai cầm ruộng mà phê chứ năm. Ọt miên riêp cầm lăng rách cho na sầm bòn ấy trăm trâu đầm bay, tụp tôl cho mùi khả năng ọt ta tê. Cô ra nà kì đọ chanh phót, ai cầm ruộng chanh sừng kìm kì bà đòi đòi xa ấy. Đói xa rốt tha bị bà bốc rồi lùi. Mình kết ấy kết tạp bạc vụ hay đừng lùi. Hãy bóng phá ôn mơ lọ. Nào bê lại bà thiên nên tập ở đây để rốt tranh bí Afghanistan bóng phá ôn khơ nhé. Còn ta lùi buôn làn hay nâng mạc bà lọ. Bóng phá ôn. Ốt tranh lục hôn xa anh bà má nè. Bà này dây bị bốc rồi lùi. Cứ đôi khía sọt tại mà đó. Chẳng. Ní hơi để rốt tha bị bà Afghanistan bốc rồi lùi. Kênh bảo vãnh kết tay bì rương kênh bảo vãnh nâng ai đại thơ áo ai khuôn anh, ẩm nát khuôn anh, việc bắt mong đòi xài ọt kết bì phòl bà giao dịu bọc bà chí chun. Bưng kê bưng tàng sông mong, hãy bảo dương cầm rụ, khám ngay cả đôi kia. Mơ rõ thang ngay bảo bốn mơ, rõ thang ngay mơ kào ai bì cách bồn bình tì con bà rì chân nam cao sập mùi. Xua khám ngay dương, thơ bàn ai khá lâu, thơ bàn ai khá. Bảo bốn bì chá nà mơ, xài khá. Lúc đáy xong kê là hốt nâng. Đại lúc hôn sàn qua nà vì la. Bà mang cả lại anh bà bà ôn mơ. Nâu bì miên ai kì riêng. Nâu tuôn kà sang. Nâu nè. Ta khám ao.
nâu cà bông sao bóng bóng mơ mơ tiếc quát đó sẽ đọc sản xuống và thiên nhiên tập đây à mệt đây chỉ nẹ ao lùi mà quát nâng ở kê miên tiếc phải hai bánh quát đấy vì ọt miên anh nâng xong mọi bóng bóng dô lập bị bánh hà nâng chẳng dương priếp tổ tiệt chẳng màn bà màn thay ní khơi nhỏ lục đây chỉ à dòng đây chỉ nẹ trô bông lục hôn xài nâng không lưu không cúp vô báo đôi xa mai luôn nol xa mai luôn nol lắm nâ tam cặp bất lục luôn nol pram chân nằm nhóm tổ tù sqol thà xa mai luôn nol miên ẩm bơ bốc rồi lùi mẹn có bà tay bốc rồi lùi mẹn đôi hôn xài rõ ngay đê luôn nol bốc rồi lùi tại dọc lùi bò rả tế dọc một chai dọc một kênh cấp mẹn là hốt đo chùm non bị đám nâng kì hào thà quạt xì ạc vật tìf rõ bọt tế hiền ổ tia tế hiền mà bắt tế dòng cặp bà nhì nâng vì miên pram rồi nè dàng tam cặp bất miên là pi rồi nè ta bay rồi tiết có đạp bạc hai đầm bay xì lùi đọc bọc kì à nâng ấy để thơ ai miên ca bắt bóng đòi xa bà nhà nâng có bọn tài chứ non lôn nol mẩn men miên này thà sẵn kriêm chanh đòi xa lôn nol đòi xa xa rọt ẩm rích ế bố chùm non chân nằm chất sắp đo chất sắp pram nâng cứ chùm non nâng cứ cung mình đi nó vô bài cung mình đi nâng cứ mò chô lần đu chân nâng cứ thức lăng mên tên mà miền ấy khá, miền Sô Viết, miền Trần, miền Việt Nam đại kỳ thuơ cung mình đi nằm bấy chiên chôn mà lượn đủ chân chẳng dương bà mạ tốt à hai bê nâng cứ xe nụ quạt màn ruộm xăm cho mùi nâng quạt chôn đai cho mùi chân quạt thuơ cung mình đi quạt chìa sát đạch tại bài quạt tao chìa xung cơ lùm cho mùi nâng rộp bọp cung mình đi cho mùi chân nâng ảnh chẳng ất tì bôl rộp bọ xe nụ bê nâng cứ bì chìa chôn quạt con trô à bố xa mai xe nụ nâng miên ca chưa lươn đòi xa ấy xa là chùm hai bì bà răng màu bà răng bàn mà cục gồng khám ai viên mà rôi chân nằm chiếng ngó tay nụ bê lê bà răng màu bọn bà ôn mơ lọ rôn chạ cây tìm chấm ca cao su rôn chạ con thơ xa bài xa vàng thật ta ca chanh bì xa mai nà cứ xa là bì chùm nón bà răng cà su khám ai để nâu chụp nâu nì một nâng nẻ nà nẹ bà cà rôn chạ kè chào nâu bắt tà bòn rong chạc cây tinh thuở xì mỏng rong chạc sắp bài sắp giang cả lòng tàu nẹ nà nẹ bà cà cứ bằng cà nâu chùm non bà răng nâng ai chẳng xe nụ quạt xo chùm hai bà răng nâng hơi đại thuở ở chương lươn trong cả tôi hình tích tại nụ bê lo chùm hai bà răng tàu bà bôn mơ khơi khăm khnìa khăm ai dưỡng khăm khnìa bòm plan chết ơ à nâng đòi xa ấy việc khám yên nẹ cục rong à nâng ta khăm ai cục rong khí ai nâng chăng ai khăm khía quay khía ở chế chụp cho nên khía dọc là hốt đó là trong cao lắm còn bác áo dùn chôn mà riêng tốt nó lưu tức đây Campuchia cứ nấu khai tạc cao nấu bây vên nấu xoài riêng đại riêng tốt rồi thấy cứ tốt Hà Nội kia ở chênh bí bà tế kì chắp con cả mông khám ai kì mô plon tốt xa mắt khám ai là hốt đó chân nằm chất sập bi chất sập bay nâng bê đại sẵn kìm căn là khăn lăng tàu chẳng dùn vay chanh bì dùn máu kì rút chanh bì dùn mà chỗ tức đây khám ai nấu khang kì ai hào thà chăn trì ở nâng Amerikang tàu tự lẹ khó bay vậy nâng cứ đôi xa ấy cứ đôi xa lốt chùm non nâng cứ xe nụ bàn bạc ao dùn riệp tọp là lỡ sọc khám ai chẳng dùn rút bì dùn máu mà chỗ đây khám ai chẳng kì tam tùm lẹ mà chỗ đây khám ai mà bạc bà chi chùn khám ai nhi chưa là bệnh dùn đầm kê đầm bây kê xâm lập chỉ chút khám ai bài nâng anh chẳng xua thả ta Amerikan này nè thử bạc khám ai mần mên thế cứ đòi xa nè dụ bài khám ai dương nâng chanh con nè dụ bài bộ prey cứ bộ cỏ hòm bộ cung mần nâng anh hay rồi bóp cung mần nâu xa mai luôn nol tiết bóng bóng khơi nhai nà chá chá đại nông nông prey kì hào sát tờ nhôm bà rùa ra bà bà ôn ai nhôm hào sát tà bốc sát tà mai mà tê nó bê lại cái vay chôl màu cái ớt khơi bà bà ôn tê cái bè mà tê bì bè plai cái chọn lùi đọc riêng nó chọn đào mà tê nâng à nâng hai chiên là dù bài mua để bóc dường bóc là hốt đó là khám ai dễ bị sắp khang luôn nol hay cái cháu thả luôn nol nâng tàu trâu cho mua ảm rích đầm bây một chuyên biên bà tê khám ai xua ảm rích đai một chuyên biên bà tê khám ai bị bê nà máu cái dốc thì chúng nuôi cái dốc mà chui dương nâng à nâng hai đài mà đó là lâu ni tiệt à
ឥឡូវនេះទៀតលោកហ៊ុនសែនស្អប់អាមេរិកដោយសារស្អីដោយសារអាមេរិកចង់ឲ្យប្រជាជនខ្មែរយើងមានសេរីភាពមានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដែលមានសិទ្ធិនិយាយមានសិទ្ធិធ្វើនយោបាយមានសិទ្ធិធ្វើអាស្រ័យស្អីទាំងអស់ដែលប្រជាជនដែលគេទទួលបានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកតែលោកហ៊ុនសែនគាត់អត់ត្រូវការអាស្រ័យនឹងអត់ត្រូវការឲ្យយើងតវ៉ានឹង បានជាលោកហ៊ុនសែនគាត់ស្អប់អ្នកណាដែលបើកឲ្យប្រជាជនខ្មែរមានសិទ្ធិតវ៉ាមានអីហ្នឹងគឺដោយសារលោកហ៊ុនសែនគាត់ការពារអំណាចរបស់គាត់នឹងឯងអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងនិយាយយើងពិភាក្សានេះគឺជារឿងពិតដែលមិនអាចលោកហ៊ុនសែនបិទបាំងបានទេហើយក៏យើងចង់ចែករំលែកឲ្យប្រជាជនខ្មែរយើងបានយល់បានដឹងឲ្យបានស៊ីជម្រៅគ្រប់ជ្រុងជ្រោយពីបញ្ហាហ្នឹង កុំឲ្យលោកហ៊ុនសែននឹងបោកបានណារបបកុម្មុយនីសបោកបានហើយជាពិសេសអស់លោកដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងCPP នឹងតិចទៀតអស់លោកដឹងខ្លួនហើយថាតើរបបលោកហ៊ុនសែននឹងគេកំពុងធ្វើអីតាមការពិតលោកគ្រាន់តែជាអាយ៉ងរបស់គេទេជាឆ្អឹងតឹងករបស់គេទេតែរាល់ថ្ងៃ42ឆ្នាំហើយដែលយួនគេបានលេបគេបានតបាក់គេបានបង្កប់កូនគេឲ្យមករស់នៅលើទឹកដីខ្មែរ គេបញ្ចូលតាំងពីកូនគេអាយុ13ឆ្នាំមកចិត្តសិបប្រាំបួនឲ្យមករៀនថ្នាក់ទី1បងប្អូនអាយុ13ឆ្នាំហើយឲ្យមករៀនថ្នាក់ទី1ដោយគេថាកូនគេមករៀនដើម្បីឲ្យចេះភាសាខ្មែរឥឡូវហ្នឹងកូនគេដែលមានអាយុ7ឆ្នាំ8ឆ្នាំរហូតដល់13 14ឆ្នាំដែលមករៀនថ្នាក់ទី1ពីចិត្តប្រាំបួនមកហ្នឹងឥឡូវគេជានរណាគេជាប៉ូលីសគេជាមន្ត្រីធំធំ គេជាតុលាការដែលកំពុងតែកាត់ទោសកូនខ្មែរឲ្យជាប់គុកដោយអយុត្តិធម៌គឺពួកអស់នឹងឯងហើយនិយាយខ្មែរច្បាស់ជាងខ្មែរយើងទៅទៀតបងប្អូនមើលឡោះអានឹងហើយដែលខ្មែរយើងចាញ់ល្បិចគេដោយសាររឿងនឹងអញ្ចឹងអ្វីដែលអស់លោកដែលកំពុងនិយាយដែលកំពុងត្រួតរបបលោកហ៊ុនសែនបងប្អូនមិនខ្មាស់ទេហើយបងប្អូនមើលឃើញហើយ ជាស្ដែងថ្មីថ្មីនឹងយើងឃើញពលករចំណាក់ស្រុកខ្មែរទៅប្រទេសថៃជាង2លានអ្នកសិតសឹងតែកម្លាំងទី1កម្លាំងដែលតស៊ូកម្លាំងដែលរបស់ជាតិដើម្បីតស៊ូឲ្យប្រទេសយើងជឿនលឿនតែគេធ្វើឲ្យខ្មែរយើងមិនអាចរស់នៅប្រទេសខ្មែរបានរកស៊ីខាតធ្វើស្រែខាតធ្វើចំការខាតអញ្ចឹងនៅមិនបានអញ្ចឹងត្រូវតែរត់ទៅស៊ីឈ្នួលនៅប្រទេសគេហើយអ្នកណាអ្នកមកជំនួស គឺកូនយួនដែលគេកើតនៅលើទឹកដីខ្មែរកូនយួនដែលគេបានមកបង្កប់គេមករស់នៅគេមកធ្វើសម្រាប់សម្យ៉ាងអញ្ចឹងខ្មែរកាន់តែខ្សោយទៅថ្ងៃបន្តិចថ្ងៃបន្តិចហើយតម្រាំតែពលករខ្មែរត្រឡប់មកវិញ 10 ឆ្នាំខាងមុខទៀតពេលដែលគាត់អស់កម្លាំងធ្វើការលែងកើតគេដេញត្រឡប់មកវិញមកដល់មានអីមកស្ពាយជំងឺយកមកមើលនៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងអញ្ចឹងខ្មែរយើងបើទុករបបលោកហ៊ុនសែននេះតទៅទៀតគឺខ្មែរយើងចប់តែម្ដងបងប្អូន អានឹងហើយដែលយើងត្រូវគិតគូរទាំងអស់គ្នាពិចារណាទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំសូមអានបន្តិចបាទការវិភាគនឹងលើកឡើងនេះបានតែមួយជ្រុងទេមិនបានស៊ីជម្រៅនឹងគ្រប់ជ្រុងជ្រោយទេមើលទៅមើលព្រៃទាំងមូលក៏មើលឈើមួយដើមព្រៃលោកឯងនឹងអស់លីងទៅហើយនឹងមើលព្រៃស្អីគេរងឯងនឹងអាការបោកប្រាស់របស់លោកឯងនឹងទៅហើយល្មមទៅ ប្រជាជនខ្មែរគេអត់លងឹតលងងដោយលោកឯងដែលទទួលបានលៀបសការៈដើម្បីតពូចពងលោកឯងសោយសុខនឹងប្រជាជនខ្មែរទូទៅគេអត់លងងដោយលោកឯងទៀតទេខ្ញុំនិយាយនេះសូមឲ្យលោកឯងយល់ពីបញ្ហាហ្នឹងបាទសួស្តីលោកសារ៉ាស៊ីបាទមឿនអូនបាទសួស្តីបាទអញ្ចឹងលោកឯងមិនបាច់ខ្វល់ទេ សម្រាប់ខ្ញុំអត់មានខ្វល់នឹងសម្ដីលោកឯងដែលនិយាយរបៀប ลงึดลงงบแบบนั้นไงคือខ្ញុំខ្វល់អំពីជីវភាពការរស់នៅរបស់ប្រទេសកម្ពុជាខ្ញុំលោកឯងដែលមកបង្កប់មកចូលរស់នៅក្នុងបង្កប់នៅប្រទេសយើងហើយហើយបែរទៅជាលោកឯងធ្វើបែបហ្នឹងលោកឯងតិចទៀតលោកឯងដឹងខ្លួនហើយមិនអាចមើលអីទេបងប្អូនភ័យវណ្ណៈជាណោណាបងប្អូនមើលកូនយួនទៅមើលម៉ែឪវាយួនសព ខាន់សវណ្ណជាណោណាជំនាញការយួនមកពីចិត្ត9ដែលមកវាយនៅលើទឹកដីខ្មែរអានឹងឯងដែលជាតបដែលលោកហ៊ុនសែនបាននិយាយថា
Còn tốt Việt Nam nó lưu tức đây Campuchia chiếc đọc mơ nè quát ai dòng Việt Nam. Nâng ai sẽ tập bộ khăn sở văn bộ ấy nâng hay nâng bộ bằng cọp để rõ thay nê để nâu bác ai mùi bác ai bì ấy nâng nó không chua một trái vô thi hay nâng nó có bà sắc sáng tay chùm niên ca dôn đại nó lưu tức đây Campuchia. Đại kê còn bộ bằng cọp thư bà bà chì dôn khám ai sắc sáng tập bộ nâng bóng bộ nâng bóng bộ trâu bì chà rà nà đôi xây xây la xây ghê nâng cư sắp sang tới chân mà có bao nhiêu này, hôm nay ở đây và tôi bây chỉ quát ruột nó không cần đáp bạc chỉ chuẩn có đau ý, tại quát nâu miên tức chất sẽ lành hôm nay, đòi xa ấy, con quát cát nó tí nì, lưu tức đấy hôm nay, cháu quát nó lưu tức đấy hôm nay, xua nó bê lại quát ốc ẩm nai tâu, quát bắt băng ẩm nai, bắt băng trọc xâm bắt tâu, thật ta con cháu quát giang mách bà sân chia, rốt tha bị bà dương đất nôn bà tế bài khuyên nhuôn khuyên chân bài nì. Quạt chư chắp chiêng dương tiện chân nọc nông chua cả nạp bạp chí chôn. Nhóm xông lực đài hay xông o quân đó o lục mùi chùm nuồn. Đài cầm bông tài luộc áo ca mùa dương. Đài cầm bông tài chui quam trô dương. Đòi xa o lục nâu lực nông khla o lục mình ai chọc bàn. O lục mình ai lẹ bằng bàn hơi miên tài ca luộc lẹ này hơi. Đài o lục bàn chui đò chuyện. Tài thay mùi. Lúc có cua đoàn bê đầy là ổ lúc trâu riếp luôn cho bì lưu khăn ông khá. Hãy môn nâng cho ổ lúc có trâu ta sẽ liêng cái bất sẽ liêng bà thao. Đầm bây túc xâm rạp khá nâng nghĩa mà khám ổ lúc đây. Ổ lúc mình ách nâu chỉ riêng rồi hốt bạch nâng nghe. Vì cụ thân ạ xâm rạp cháu lúc, xâm rạp con rồi ổ lúc tao ảnh ạ cút. Nâng bọn ổ lúc trâu dươn bì bánh hà nâng mà. Chịp riêng xua sọc xa bài, ổ cun chùm bùa ca sẽ hà chết rồi ổ lúc bù. ពីសហរដ្ឋអាមេរិកបាទនារីប្រែមអូសួស្តីបាទនារីប្រែមបាទអរគុណអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងនិយាយនេះគឺសុំឲ្យអស់លោកបានយល់ពីបញ្ហានឹងជាពិសេសគណៈបពាជនេះឯងដែលអស់លោករស់នៅទឹកដីខ្មែរអស់លោកមិនអាចធ្វើដូចគេទេគ្រួសាររបស់លោកហ៊ុនសែនគេឆ្លៀតទៅទិញសញ្ជាតិគេទៅធ្វើវិនិយោគទុននៅក្រៅដើម្បីគេបានសញ្ជាតិគេបានបញ្ជូនលុយទៅ nâu lơ tức đây sẽ rây ốc tàu hơi lùi kì rọp rôi liên đô la kì vô tọa đạn nâu tí nâng kì miên lọc bò kì miên ấy bọn bọn khơ nha chị xa đây cửa xa lục hôn sàn lục nết sở vườn ấy kì tàu ở hơi tại ốc lục mà chùm nuôn xu ốc lục chanh bán ấy ốc lục chanh nhạt bán ấy rồi thay ốc lục đài nâu khăn ông cà chua cà nạp bạp chì chôn nâng xông bây tàu vay lùi chanh cao tàu mà liên bì liên kì ốc lục vay chanh nhạt bán đây cứ kì kiếp ốc lôn thế ốc lâu chạy xa đây nhỏ lúc như vậy bất đó cứ ọt thấy cái kiếp ọt lúc mình ai chạy bà này bàn tay xài cái điều kì bàn tay chua không ca nghe rồi bỏ kê để cái dọc lùi dọc một liêng cái dọc lùi dọc một chè trình châm bộ cả nạ bạc bà chí chôn này nâu bò tê đôi nâu khang nhu dì lần đây nâng cứ cái dọc lùi báo đôi khang rọt nhóm nâng cái phía mơ mà đó pram bọc mơ nó cái spi vô màu đầm bây ấy cái vô màu ọt trình châm bộ nè mà khai cái ai $200 hay riêng rồi khai cái ai lui mà bọn bì bọn là mấy chút liền phát tàu và cho ai sử văng tàu ai bộ mà chùm nuôn đài đầu tiên đi đứng cứ quật ọt kết bì bì giàu chết quật kết tà bì sạ bài bàn xa mà đọp bàn tà lọp tà sọc mai kê tà tuôn nâu nâng airport nâng kê thơ visa ai kê vay passport ai tà lọp mà vinh cả lô lơ buôn đọp mà phê cả lô ấy nâng kê chui kết cu ai nâng bắn nâng anh ô sợ bài kê sợ bài mà tại chết rồi bỏ dương mai dương đây cầm bông là hêm là hàm nó sợ mai ô lúc bọn bà ôn miên bàn bị chà rà kết cú ấy bà sân chế bọn bà ôn mà đòi tì ni hơi mà ruộng nâu bàn sọc hơi miên tập tiết miên sầm bay miên ca nghe thơ miên ấy sầm bay sụp giang hơi bà mần bàn chui chuộc chui chui chai tê cầm ôi vô chương riêng tức nâng xong ôi bọn bà ôn bị chà rà bị bà nhà nâng phong chân à vậy đại dương này dây ní cứ đầm bay chiết dương đại nâu khăn ông sọc đại cầm bông về tình nìa hay chôn đại cầm bông bằng cọp đôi xây xây la xây xây ní dương bạch khoa lê sắc tập bộ đại bằng plan chiết bằng plan bà chi chôn đại hay xong mọi bà chi chôn nâng tam đàn mơ bộ ăn nâng phong nè đại nâu khăn ông chua rọt tha bị bao đại cầm bông tại đất nôm rùm lốp sắc mà nu bằng plan chi vứt bánh xâm lập bởi chí chôn ai như rùm lúp dọc đây bởi chí chôn ai đầm bây tập phòng bởi giáo khuôn ai nhung ạ cua bị chà rà tàu ở lúc miên lùi rộp rồi liên đô la
tại ti bẩm phật ngọc tàu có bàn spear ấy vô tàu chụp mũi đại lô ọt miên chụp spear ấy tê ở lô xôm bay tạ cả pi đô la đâu như sẽ là nâng đạ chôn mọt nâng có kèm ỏi đạ phong ọt bàn spear ấy vô tàu tê ở lô mơ sóc an slap bọ sân ở tháp bẩn lưng bàn đâu lưu tức đây khám ai phong đây rọp bọn hạch ta quán là quán miên lùi rọp rồi liên xô spear vô tàu ấy riệp slap nâng kì cắt đáy cắt chương cái nít cái nát ở hai đời xa ấy tức nôm pa em viên lùi chương lùi đáy cả tên cả tôn ở hai chẳng hạn nâng hai đại hào thá chỉ vứt chẳng chỉ vứt mình men ạ mà tạ tê đôi lụ hôn sàn à lâu bà màn hơi chất tàu hơi ở dụ nông nà chẳng vì chỗ là cái bài chất tàu hơi hay xua bàn bà màn tàu tiết miên đọc chân năm bà màn tàu mục tiết chẳng muốn nâng slap cua tàu thơ ở vầy đầm bầy chết đầm bầy bà chí chôn ai đầm bầy ai kê rì rì tàu kê sạp bài kê bàn sọc tàu à nâng hai đại chị bôn rò bà quạt chẳng xong mọi bàn bà ôn dôl bì bà nhà nâng ở lúc đại chìa thân ạ đất nôm rò bà CPP đại rò thay cầm bông đại chọn khám ai vay khám ai khí ai nâng ạ ta miên bàn kết bì lạc bách dôn đại kê chôn mau đầm bầy mà dô tức đầy dương ấy đầm bầy bàm plan côn khám ai đấy ở lúc miên bàn dôn lấy bì bà nhà nâng tại tôi mùi tiết khuyên trong này dây bị bà nhà hà ẩm bơ bốc rồi lùi nâu xa mai Covid chạy xa đây anh bà màn à tất bà màn thang anh đi bằng bốn khơi nha ơi chú bốn có bàn chui vạ sang AstraZeneca Amrit có bàn chui AstraZeneca là hút bàn chui vạ sang bà phết Johnson Johnson tiết để chôn mà bà tế khám ạ tại chôn mình toàn bàn phong mình toàn vạ sang mà đòn phong lúc hôn sàn bài tàu chì bạc ca báo cầm hôn ai cầm hôn ai kì chôn ai bết ai kì chôn ai tàu tinh vạ sang và phết lõ lõ đàm bây dù một chắc ai bì chì chôn khám ai ní chìa là bách muối khám bao có khó mách bàn nhóm ní dây biển bong bóng bồn đó vạ sang đài rốt ngay cả lạ thị sản đi khi nhóm ăn dây biển à cốt đây cả lạ thị sản đi môn nâng bà tên na để tinh vạ sang bà nó nè rót tha bị bà bàn miền sứt cả măng vạ sang hay cả măng mình bàn tổ tiệt đòi xa rót thay bà tên na có kê tạ đàm tinh nè đầm bây kì chắc túp ca bia bà chì chôn kê tại khám ai dương xua lục hôn sang bàn tinh vạ sang bì bà tê kào bàn mà chua là nấu ăn miền ấy nè miền là chân ấy aoi hay nâng có tha tinh chân tam cả bất ọt ấy sắt là chân aoi ấy vạ sang chân Sinopharm Sinovac cái ao vô mà thưa ai ao ta bông đầm bay vô mà thưa tinh là này ao kê đầm bay kì vô tinh là này nưng vô ta ao ăn cá sốc của phiệp bị phục lốt đầm bay ở bàn tinh là này nưng đầm bay ao vạ sang rồi bọc kê khai tao chi vạ sang sọp cho bắp chẳng bị đam làm máu vạ sang Sinopharm vạ sang Sinovac ọt sọp cho bắp tê à lâu vì sọp cho bắp tao hơi bóng bốn mạch khơi nhầy vạ sang Sinopharm pê lại mình toàn sọp cho bắp lục hôn sáng thưa ở chân sọp cho bắp có anh là vạ sang Sinopharm sọp cho bạp hơi mình prom dọc vạ sang Sinopharm màu tế tàu dọc Sinovac màu vinh à nâng đôi xa ấy chân kia oi Sinovac vô màu bị sao tiết làm bây dọc tên ở đây vô tàu kê tiết à lâu Sinovac sọp cho bạp tiết hơi kì dọc à Sinovac nâng vô một chắc oi khmê anh bìa dù đọc bì cho năm tàu đọc bầm bầm cho năm tiết làm bây dọc à tên ở đây khmê anh nâng dọc tàu oi ông ca sọc của phía bì phục lốt làm bây ông ca sọc của phía bì phục lốt tàu tu ai chạm bàn khmer bìa dù đập bì cho năm tàu đập bầm bầm cho năm tiệt hoàng ta phải chia chuôn khmer chia nó na chia cả đau rồi bỏ chân làm bầy kê bị sao bao vì hên vì ọt ấy tê phải chia chuôn con khmer chạm tàu vì ai ruột luôn cho bao vì soi ngọp rộp liền nè nè na nè tàu tôi khó trâu nay chỉ vứt rồi bao phải chia chuôn khmer ọt ta tê à lâu bằng phôn mơ lạ à lâu chạm đô thị bầy nè na nè xâm rạch ở chạc ông ca sốc của phía bị phục lô kê tờ tùa sqoal hay nâu vì ọt vì ọt toàn nè nà tờ tùa sqoal tê ông cô khám ai khám ai ông cô bạn xua xa đây chìm riêng xua bì chìm ngài bạn bộ pha phòl bạn nì dây trâu ở côn nè nè nà tờ tùa sqoal rõ thay lục hôn sàn priêu đổi khuôn anh tiếng ọ bà sân chìa ông ca sốc của phía bị phục lô kê tờ tùa sqoal khi ông lược đai xa thu ឲ្យបានលោកហ៊ុនសែនចាក់ឲ្យប្រជាជនខ្មែរទៅ
នេះជាចំណុចមួយចំណុចមួយទៀតនៅពេលដែលវ៉ាក់សាំងអាស្ត្រាសេនីការបស់ជប៉ុនជួយរបស់អាមេរិកជួយវ៉ាក់សាំងជាពិសេសគឺវ៉ាក់សាំងចនសិនគេចាក់តាមម្ដងឯងឥឡូវនេះបងប្អូនធ្វើម៉េចល្បិចលោកហ៊ុនសែនស្រែកថាបើកឲ្យពេទ្យឯកជនទៅទិញវ៉ាក់សាំងពីក្រៅដើម្បីយកមកចាក់ឲ្យប្រជាជនតែចាក់យកលុយ នេះជាល្បិចលោកហ៊ុនសែនវ៉ាក់សាំងដែលគេជំនួយមកដោយវ៉ាក់សាំងអាស្ត្រាលសេលីកាចនសិនចនសិនដែលមកពីសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងណាក្នុងមួយលានដូរចាក់ឲ្យខ្មែរថាដប់ម៉ឺនដូរទៅទុកកៅសិបដូរលក់ទៅឲ្យពេទ្យឯកជនដើម្បីពេទ្យឯកជនចាក់យកលុយជាក់ស្ដែងបងប្អូនឥឡូវមកមកជុលចនសិនចនសិនមក150នៅទីក្រុងភ្នំពេញ ជួចចាប់ឯបងប្អូនគេឲ្យមកហ្វ្រីនឹងយកមកចាក់ឲ្យបងប្អូននឹងពួកគាត់មករយៈអ្នកធំចូលមកចិនវ៉ាក់សាំងចិនគាត់អត់ចាក់ទេដល់អាស្ត្រាសេលីកាដែលគេជំនួយមកជាង30ម៉ឺនដូគាត់ចាក់ឲ្យអ្នកធំរួចអស់ទៅហើយឥឡូវពួកគាត់មិនហ៊ានចាក់ទៀតបើគាត់ចាក់អាស្ត្រាសេលីការួចហើយគាត់អត់ចាក់ឥឡូវចនសិនចនសិនចូលមកគាត់ធ្វើម៉េចអាវ៉ាក់សាំងមិនមែននៅឃើញអូអញមកអត់បានចាក់ចាក់បន្ថែម ចាក់បន្ថែមឲ្យស្រួយងំអញ្ចឹងគាត់មិនហ៊ានគាត់មិនហ៊ានបន្ថយអញ្ចឹងគាត់យកអានឹងដើម្បីឲ្យយកទៅលក់យកលុយព្រោះកាលៈទេសៈនេះលោកហ៊ុនសែនវាអត់លុយរដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនសែនអត់លុយមានជំនួយពីណាបងប្អូនចិនក៏អត់ឲ្យផងនឹងរាល់ថ្ងៃចិនក៏គេឈប់ឲ្យឯហ្នឹងផាណាសួស្ដីបាទជម្រាបសួរពីយ៉ាងហើយផាណាឥឡូវប្រកាសយកឲ្យក្មេង 3 ឆ្នាំ ឡើងទៅទៅចាក់ទៀតហើយខ្ញុំបារម្ភពីអនាគតកូនចៅណាស់ជារឿងពិតគាត់អត់មានខ្វល់ពីអីគាត់ខ្វល់ពីរឿងថាយកអាទិន្នន័យនឹងយកទៅឲ្យចិនគាត់មានខ្វល់ពីជីវិតកូនខ្មែរពីស្មានណាមកអានេះជារឿងពិតបងប្អូនមិនមែនហើយបើសិនជាអង្គការសុខភាពពិភពលោកគេអនុញ្ញាតឲ្យចាក់ខ្ញុំលើកដៃខ្ញុំសប្បាយចិត្ត ឲ្យកូនខ្មែរចាក់ទៅដើម្បីកុំឲ្យឆ្លងឥឡូវបងប្អូនយើងគិតមើលចាក់ចូល 80% ហើយប្រជាជនខ្មែរឆ្លងកាន់តែខ្លាំងស្អីគេអានឹងស្អីគេនៅញូហ្សេឡង់នេះថ្ងៃនេះម្សិលមិញពេលយប់ម៉ោង 11 គេ lockdown គឺគេបិទប្រទេសទូទាំងប្រទេសញូហ្សេឡង់បិទ 3 ថ្ងៃនៅខាងរដ្ឋខ្ញុំនៅទីក្រុងក្រៃឈើចបិទ 3 ថ្ងៃ នៅខាងអូក្លិនបិទ 7 ថ្ងៃគេមានប្រជាជនដែលឆ្លងនៅក្នុងសហគមន៍មានតែ 4 នាក់ទេបងប្អូនផុតពីនឹងជាង 100 នាក់តែនៅក្នុងចតាលិស័កទាំងអស់ដោយសារម៉ារយៈនេះគឺចប់ពីអូឡាំពិកមកពួកគាត់ត្រឡប់មកវិញគឺគេធ្វើចតាលិស័កអញ្ចឹងមាននៅតាមគ្រប់រដ្ឋទាំងអស់ដោយសារនៅអូក្លិនវាច្រើនពេកវាអត់កន្លែងដាក់អញ្ចឹងគេយកមកដាក់នៅគ្រប់រដ្ឋក្រៅឆើចនេះគឺមានកូវីដទាំងអស់ តែនៅក្នុងកន្លែងគេធ្វើចតាលិស័កនៅទីហ្នឹងគេកន្លែងពេទ្យដែលគេការពារតែនៅក្នុងម៉ាញូហ្សេឡង់នឹងមានតែ 4 នាក់ទេឥឡូវគេ lockdown មកប្រទេសគឺគេប្រយ័ត្នបែបហ្នឹងបងប្អូនមករយៈកន្លងទៅមុនល្ងាចមិញហ្នឹងគឺពួកខ្ញុំដើរមកសេរីរាប់ក្បែរឆ្នាំហើយជិតមួយឆ្នាំហើយអត់មានព្រួយបារម្ភអីទេតែឥឡូវហ្នឹងគឺគេបិទសាលាបិទកន្លែង ឥឡូវបិទមែនតែពេទ្យទៅពេទ្យទៅផ្សារទៅអីយើងនៅទៅធម្មតាក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវគោរពតាមវិជាជីវៈរបស់ក្រសួងសុខាភិបាលយើងត្រូវឈរកម្រៀតគ្នា 2 ម៉ែត្រជាងឡើងទៅត្រូវបាញ់ជែលលាបដៃត្រូវពាក់ម៉ាស់ដើរទៅគឺយើងអត់មានបញ្ហាទេនៅនេះគេ lockdown តែគេនៅតែដើរហើយពួកកម្មករខ្ញុំទៅធ្វើការនៅចំការហ្នឹងនៅតែបើកឡានទាំងឡានទាំងឡានទៅធ្វើការបើកឡានមួយម៉ោងជាងបានដល់ កន្លែងចំការនៅទៅចឹងក៏ប៉ុន្តែគាត់ទៅជាក្រុមរបស់គាត់គាត់នៅផ្ទះហ្នឹងគ្នាគាត់ជនជាតិថងងាហ្នឹងជាង 10 នាក់ហ្នឹងគាត់នៅហ្នឹងគាត់អត់អាចទៅចម្រោះជាមួយខ្មែរយើងអត់ទេគឺពួគាត់ធ្វើការជាមួយគាត់ជុំគ្នាចឹងទៅចឹងយើងមើលអ្វីដែលនៅប្រទេសគេគឺគិតគូជាតិរបស់គេគឺបែបហ្នឹងចឹងលោកហ៊ុនសែនបែរមកលោកហ៊ុនសែនវិញស្អីឥឡូវស្អីគេដោយសារគាត់អត់លុយ ដល់គាត់អត់លុយគាត់បង្កើតឲ្យយកវ៉ាក់សាំងដែលគេជំនួយគាត់ដឹងថាវ៉ាក់សាំងចនសិនអាស្ត្រាសេលីកា
net they got two tea, net they got mean Louis got a chunk chat about Jane. Jang to by Jim, my chul, my Dollar chieng có quạt ọt khó lè, đầm mây thứ mấy ai tại bán và sang và phê lò. Lúc hôn sang quạt đăng à nâng, bán quạt ai bệt ai cái chôn, dọc à thăm nâng mau, dọc mà chạc lụ. Hay bởi lúc hôn sang quạt bà cà thẻ lâu bệt, rọt dọc mà chạc lụ à nâng quạt khó hơi. Là bọt đại kê chi chùm nuôi đại kê ai quạt, bài tàu chỉ quạt dọc tàu chạc ai bị chi chôn dọc lùi. Chẳng quạt vùng viên, à bì nâng đầm mây dọc mà ai bệt ai cái chôn nâng, hai quạt bảo vật nam nâng vô tao bẹt ai cái chuẩn vinh à lâu à Johnson Johnson quạt tháo vô tao cha ơi nẹt đại nâu rót nạ cream đôi cái ri đại kia bị chia chun phía tây màu bao sọt vô tao cha men men ở đây miền cha khạc các bạn tay bị chia chun nâu tin nâng bao phong man tờ rọp quạt nâng à quạt miền bao man liên nẹ ọt phong nâng vô tao cha tịnh tuệ lập liệp nâng sal bao man túc nó phun pin đi chạ lụ ỏi ốc nhà chạ lụ ỏi nẹ miền ở Phnom Penh mà chul à lâu mất phẹt trong đâu này à xa ô xây mà rồi hà sắp đô la bạn bàn chạ nâng squal gây phong mong bồn hà lâu dư kịch mở chọn sân kia ỏi mà mà liền mà chul mà rồi hà sắp đô la viên mình smile màn viên mình smile mà rồi hà sắp liền tích nà hả tích nà quật ai vô tập đó túp âm nai quật ban mà dễ đài chẳng cả lạ thì xa ni nông bà nhà Covid ni mau có thưa chi và cam đài bọn phôn mau có thưa chi và cam đài nấu phânum bình nè anh thua bà đà ta côn cháu bọn phôn slap nông cả lạ thì xa ni cứ dương miên ca nà ta sô tụ bây cro yang mấy cả đôi bọn lùi kê đàm bây dọc chăng à bốc mà đài bọn phôn nâng vô mà túc đầm bay sọc xua đầm bay thưa bon ở bàn trầm trâu chăng đầm bay ở bàn chăng nâng là ha đầm bay ở bàn chăng nâng bật bạc cát to sọc lùi kì hay lùi nâng chôn nè na cứ trâu tại chôn rồi bọc lục hun sen hay men lục hun sen ở đằng ấy quật đằng tại quật bà đòi ở thưa bài nâng đầm bay dọc lùi nâng và mâu cho tụt tụp đầm bay tụp âm nhạc quật to tụt tiệt bộ rót thay ní chấm nâu rồi bọc bị chi chun rồi bọc rót thay bị bạc mai ớt miên ấy chôn tê bằng bồn cả ta đại loạt tham bị bạc mai mà để dễ để ai chịu ban cứ tẹt tông chỉ mui đừng bay sát tháp ban ti mui tẹt tông đừng tết cho ti pi tẹt tông đừng à cho là nã drop đây thli tẹt sầm bay đại chỉ à cho là nã drop ti bay cứ tẹt tông chỉ mui đừng cả sĩ cam à lâu cả sĩ cam mai ban ấy phải chỉ chun đam swai chân châm sắt chân châm sầm bay sầm vàng xua tầm miên ti xa bị nà mau bởi yun cái dọc tìm xa ở hỏi nâng xông bay ta nâu xiêm riệp họ cứ ra là sai ta nè spay cắt ông nó xiêm riệp ở lâu nâng việc phát khá này cái bình chia tê mầm bình liêm cái bình chun ta bập cứ tìm xa kê ru hồ vực khám ai dương nam xa lạch chú cháu kê ọt dô khô bánh đàn kê kê mệt dô à nâng ai để xe ta cách kê cụp tần đập cụp khai cụp krong tàng ọt cứ cái cọp nó lực khmai tặng ọ cái rút tặng ọ bắc kê tặng ọ con khmai ruột đòi vị thi nà cả sĩ co khmai ruột đòi vị thi nà thưa sài khát bằng bốn đài lươi mà chỉ vật đài miên sở mai nà thức sài khát để ọt đài miên đấy bằng bốn miên ta sở mai lục hôn sài nít để thưa sài khát à nâng ai đài cụ thân ạ xâm rạp chiến dương đài miên ọt bằng bốn bị chả nà mà à lâu đây thli lũ ai nà nà tiết sắm bay lũ ơi nè nè bà cam mà co quạt phơi cà rốt tạo bài hôm bàn phao nưng nè để phơi cà nấu tam xả kia thông thông nấu tam cà nghe để quạt miên prạ khai rọp bòn nó la à lâu có quạt bắt cà nghe phơi đài nưng chẳng quạt miên lui vậy na đầm bay tự tình tiết đầm bay băng rụm luôn hỏi kì ọt miên chẳng tẹt tông chỉ mui nưng à cho là nạ rọp cứ cho thầu tiết cho thầu đây cho thầu ọt miên nè nà tình chẳng xua cầm đan xích cái rọt bàn đòi bị thi nà tê sĩ cho à lâu bao đủ tê sĩ cho á ấy là gì cả tê sĩ cho na đại kỳ chôn mà chôn sọc mai đầm bay spi covid tập lập tự mình nấu bữa tê new zealand sông bay tận nẹ đại tàu lên olympic nấu bữa tê crow tập lập mà vinh thuê cho ta lịch sản tiền oh tụ bay chỉ để anh chạ tham ruồi cho hơi cỏ đòi thuê cho ta lịch sản tiền oh chẳng phê là cha ta lấy sạc rồi dạ phê đọc buồn thay
ta nẹt để tao đào lên nhá, còn tao đào lên hay tao lọt mà vinh mà thôi chặt ta lì sạt đập buồn thay à, hay nẹt để tao đào lên tao lọt mà vinh thôi chặt ta lì sạt đập buồn thay, rót vô lui, buổi này anh tao đào lên, chăng quan là thay để thôi chặt ta lì sạt đâu, bờ tây New Zealand này bị trôi buồn pon mà đấy buồn pon là chiêng ngày nưng, chăng xua tha nẹt để tao đào lên sốc chặt vô lui buồn pon là lá vô một băng là mấy thôi chặt ta lì sạt tao lọt mà vinh nhé. Kì ọt tờ mương cô vọt hay tờ lọc mà vinh khát lùi khát bê vì lìa kinh chăng tê. Chăng tê xa cho nó sọc mai nè, nà nè tờ mơ ọt miên. Chăng xếp tờ cách rọt bàn tờ tuôn bì nà màu. Họ lùi tờ cháy bì kê bì đám chấn kì chạy bà ọc cháy á, lùi khám áo lùi ấy kì dô mà liêng á. Tà lâu kì đăng thà rọt âm nà cho bà lục hôn sáng bà chi chôn khám áo mắt ca con trô. Chăng có kì kết cú bì bánh hà nâng nè, kì aoi. Mà sang ấy nâng vô màu đầm bây thua tên ở nơi ở kế kì áo ý vạ sang vì miền thay bà mát vạ sang mà đô bờ bò hà mà rích mà đô tập bờ môi đà la nâng chăng bờ bò chân tam cả bất mà đô tập bây đà la khi miền à tình phong áo ý mà nhu sẽ lấn này cả là liền kê mình từng vô phong áo ý ta tê kê mình vô phong kì sốc chất tổ tinh vạ sang phi vài giờ bì bà tê à mà rích vô mà chạy ôi bì chì chôn nhu sẽ lấn tiếng ốc nê chạy phi vài giờ tiếng ốc mình tha này dụ rất đầy mình tha bởi chí chôn này cứ chạy xa mà phép đôi khi mô rõ đọc đàm lô bú khi ông sắp sẵn cung hôn xa nà tích rồi lê sắp thay bài bạc bát chỉ rừng trâm trâu mô rõ đọc mà mô rõ đọc đàm tích ở hai xa máy này bạn lô rên xuân mình men mùi mà chôn mà rồi hà tê cứ mà bốn đô la tam bị chú bò đà miên lô tăng xa rà đà vị phía chỉ mùi nâng lô cơm sọc bạn anh nâng khi ông này dễ đại mà rồi hạ sập nâng đòi xa mất phẹo bọc khi ông để nâu ổ xây nâng quạt squal bệt khi nha quạt mà rồi hạ sập tam cả bất chắc mên mình men thoa mà đà bê bố kê thông si tam thông bố kê đăng nẹ thông na đại miên lùi kì kiếp tam nâng chẳng kê bỏ mâu lùi đàm bầy ấy men đàm bầy bốc ở lùi bố nâng bàn lùi ấy chô tàu hôn sàn tàng ơ đòi xa ấy cả lạ tây xa ni cứ robot lục hôn sàn ọt lùi quạt bỏ mô lùi nằm bây túc ẩm nại quạt thọ tiền túc dọc lùi nâng nằm bây băng lùi thay tao ai tự hiên tao ai nâng cô ba mần trây đi chá đời xa ấy quạt ọt miên lùi quạt rô lùi bì nà màu bằng bồn bún nòm chôl có ọt sầu miên bún nòm chanh ọt miên co lụa cô vi ọt sầu chanh bún bì nà màu bởi chi chôn nọc nông sọc bằng bồn khơi ta bật xa nâng ý nà bàn bún bàn ấy bì nà màu ọt miên nê chẳng à vậy để quạt màn tích tuổi nó quạt túp cho mùi nước ẩm nai quạt đòi việt tình địa khi em xong mà phải tốt khi em ăn cảm ơn bằng phôn màn tích bạn mình đòi nà đây mình đòi phải chỉ khám anh cô bạn su su đầm bay bắt đầu bắt đạch cả tranh bạn ở côn có trò bị thay này xuống đây bạn chăn đà và sang lo lo chặn ao tại bộ miền nẹ miền tê chạy dọc chạp bì mà rồi hà sắp tàu bay rồi đó là bát chỉ cá bất mạnh dòng dây mà rồi hà sắp nâng đòi xa mất phẹo nhóm nó ổ dây nâng quạt miên school mất phẹo quạt chỉ bệt chẳng kì dòng mà rồi hà sắp khăn ông mà chul trao nà lục bú ơi nè bì nà anh chè à tông hàng à tông hiền bạn ba tông hiền ở xuống đây bạn Lorenzo mình men mùi mà chul mà rồi hà sắp tên mà bọn đó là nó bát chỉ rương trăm trâu bạn mô rõ đọc mai chấm sóp robot lục hôn sàn đi nách tích tì ở hơi sập bẹp sập giang bát xuống đây bạn bắt đầm bong sọc nhom hôn mà nay nâng propun chênh vơ pet đại hơi chọp bay trăm trâu rót ngay kê bạc cua lòi hôn mà nay hai hôn mà nay nâng đại chênh pi đẹp đây propun bong bong mờ cả lãnh chặt ta lì sạ nâu có bịch bao nó na bao hôn mà na bao hôn mà nay nâng ai chẳng cả lãnh chặt ta lì sạ nâu có bịch nâng chuôn cử xa ta cổ hôn dọc mà thuê chặt ta lấy xa rót trâu băng aoi cử xa ta cổ hôn nâu công ty nàng ta bỏ đẹp nà bỏ hôn tàu chẳng chuôn bị hôn tàu dọc mà đã thuê chặt ta lấy xa nâu mong rì dào nâu xa đàm chất xa đàm cô đó khlèng mà xeo bỏ đẹp nà bỏ hôn mà nà đại plan dọc bị ta triu dọc ta thuê cả lãnh chặt ta lấy xa chẳng cử xa lục hôn xa anh bàn lùi bất tì krong phụ đông pinh mà rìa khả lòng tàu nè nà lùi văn tuột kết tích bất thuyết kết tích bên sàl tại lục hôn sàn bài tàu chỉ aoi cơ xuông pinh nếch chạm dọc rộ bọ chanh bì kleng hôn mà nè chanh bì kru xa tà kô hôn dô mà lùi aoi bà chì chun
ដោយប្រើបុគ្គលិករដ្ឋស៊ីប្រាក់ខែរដ្ឋតែលក់អីវ៉ាន់ទៅឲ្យគ្រួសារតកូលហ៊ុនយកលុយចូលគ្រួសារតកូលហ៊ុនបងប្អូនមើលកលៈទេសៈកូវីដនេះជំនួញពាណិជ្ជកម្មអំពើពុករលួយកាន់តែធ្ងន់ធ្ងរតែចូលទៅអ្នកណាគឺតកូលហ៊ុនឈឺចាំទេបងប្អូនអានឹងសូមឲ្យបងប្អូនមើលពីបញ្ហាហ្នឹងវណ្ណមុតបាទឥឡូវនឹង បាទស្លាប់ត្រូវឆ្លងកាត់ពេទ្យពិនិត្យត្រូវសោកលុយបើមិនទេចោតថាកូវីដទៀតតាមអ្នកមានតាមអ្នកក្រពី300ទៅ700បាទជារឿងត្រឹមត្រូវស្លាប់ចាស់ចាស់ឈឺមហារីករាប់ឆ្នាំទៅហើយដល់ស្លាប់យកមកឲ្យគេមើលសោកលុយគេបើអត់សោកលុយគេគេថាកូវីដ គេរុំយកទៅដុតចោលតាទេអត់បានការហើយទីបំផុតសោកលុយគេទៀតដើម្បីយកឆ្អឹងយាយឆ្អឹងអីនឹងយកមកទុកឲ្យបានត្រឹមត្រូវអានឹងបងប្អូនមើលជាក់ស្ដែងឥឡូវនេះកូវីដនៅស្រុកខ្មែរធ្លាក់ពីលើដើមថ្នោតក៏កូវីដដែរគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ក៏កូវីដដែរឥឡូវគឺយកអាជំងឺកូវីដនឹងយកមកធ្វើពាណិជ្ជកម្មដើម្បីអីដើម្បីយកលុយទុបអំណាចរបស់លោកហ៊ុនសែនណាបងប្អូនជារឿងពិតបាទ អសៀតតស៊ូដើម្បីផ្លាស់ប្ដូររបបផ្ដាច់ការចាញ់យួនវាមិនអោយខ្មែរយើងបានរស់ស្រួលទេដល់រាប់ណាដែលផែនការលេបទឹកដីតបៈទឹកដីខ្មែរមិនទាន់បានសម្រេចជារឿងពិតរាល់ថ្ងៃបងប្អូនឃើញហើយយួនមិនមែនតែប្រជាជនយួនដែលរស់នៅក្នុងទឹកដីខ្មែរទេរចនាសម្ព័ន្ធទាំងអស់ជាពិសេសតុលាការ មន្ត្រីយោធានគរបាលសឹកសឹងតែយួនបង្កប់ទាំងអស់បងប្អូនណាអានឹងដែលខ្មែរយើងគ្រោះថ្នាក់ដែលស្លាប់នៅពេលខាងមុខដែលអត់ដឹងខ្លួនហ្នឹងអញ្ចឹងអស់លោកដែលជាមន្ត្រី CPP ដែលវាយខ្មែរដែលចូលមកខមមិនអាក្រក់អាក្រក់នៅក្នុងនេះខ្ញុំអត់ខ្លាចអស់លោកទេក៏ប៉ុន្តែអស់លោកត្រូវគិតថាបើអស់លោកធ្វើបែបហ្នឹងណាថ្ងៃនេះអស់លោកធ្វើដើម្បីផលប្រយោជន៍អំណាចរបស់លោកតិចតួច តែអស់លោកគ្រាន់តែជាឆ្អឹងទៅទឹងកបកគេទេគេបានរៀបយុវជនសេនានីរបស់គេរួចហើយសម្រាប់ជំនួសអស់លោកអន់តិចទៀតអស់លោកធ្វើខអេនតិចអស់លោកឈឺអស់លោករីតាយគេដាក់កូនចៅគេមកហើយគេគ្រប់គ្រងទាំងអស់នៅលើទឹកដីកម្ពុជាហើយយួនគេធ្វើនយោបាយមិនមែនគេធ្វើ 10 ឆ្នាំ 20 ឆ្នាំឯណាគម្រោងរាប់រយឆ្នាំដើម្បីលេបទឹកដីឲ្យបាន អស់លោកមានបានដឹងឯងប្រទេសយួនរងឯងហ្នឹងជាប្រទេសនរណាប្រទេសចម្ប៉ាប្រទេសចាមហើយប្រហែលឆ្នាំបានគេយកបានជាស្ថាពរ132ឆ្នាំបានយួនយកប្រទេសចាមបានជាស្ថាពរបងប្អូនមើលមក132ឆ្នាំប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរយើងទៅយក72ឆ្នាំអស់ដី21ខែហើយឥឡូវចូលមកដល់ឥឡូវបងប្អូនឃើញហើយ យួននៅពេញស្រុកឯហ្នឹងប្រហែលឆ្នាំខាងមុខទៀតដែលខ្មែរត្រូវបាត់បង់មានគិតគូរឯអស់លោកអស់លោកជាខ្មែរដែលជាមន្ត្រីវ័យខ្មែររងឯនេះត្រូវគិតសារឡើងមកវិញបើអស់លោកមិនគិតទេកូនលោករត់ទៅណាចៅលោករត់ទៅណានៅពេលដែលអស់លោកអស់អំណាចទៅពេលហ្នឹងបានអស់លោកថាអាយុត្តិធម៌ណាអូអញងាប់បាត់ហើយនឹងកូនអញជាអ្នកស្រែកចៅអញជាអ្នកស្រែកយំទៅថ្ងៃក្រោយ គិតគូរឡើងវិញអស់លោកបាទអង្គរខ្មែររាជខ្មែរក្នុងស្រុកអស់សង្ឃឹមហើយគ្រាន់តែរោគឆីដើម្បីរស់ពិបាកដែរបាទជារឿងពិតគឺថារាល់ថ្ងៃវេទនាអញ្ចឹងហើយបានយើងនៅខាងក្រៅនេះយើងប្រឹងយើងតស៊ូគឺដើម្បីអីដើម្បីតែប្រជាជនដែលនៅខាងស្រុកនឹងឯងបាទ រីប្លាយយីងធូឆាបងចារវ័នឆាដាបើមិនទុកចិត្ត ជីវិតយើងមិនចេះតែតាមរដ្ឋាភិបាលផ្ដាច់ការទេបាទនឹងហើយជារឿងពិតក៏ប៉ុន្តែឥឡូវនេះយើងរត់ទៅណាបើគេយើងមិនទៅចាក់ថ្នាំកូនយើងឥឡូវនេះគេបើកសាលាគេថាគេចាក់ថ្នាំយុទ្ធនាការតែ 3 ខែទេខែ 11 នេះគេបើកសាលាដើម្បីឲ្យកូនខ្មែរបានរៀនអញ្ចឹងគេបង្ខំចាក់កូនក្មេងបងប្អូនមើលទៅ 3 ខែទៀតបានរៀនទេសង្ឃឹមលើមេឃអស់ អត់ទេរបៀបរបបលោកហ៊ុនសែននេះគ្រាន់តែបោកបងប្អូនយកកូនទៅចាក់តែប៉ុណ្្នឹងទេ
ឲ្យ បើក សាលា ដូច សង្ឃឹម លើ មេឃ ចុះ គ្មាន ផ្លូវ ទេ ឥឡូវ រៀល ទាំង អស់ កន្លែង ណា រៀល ទាំង អស់ គ្មាន សល់ ទេ សំបី នៅ ស្រុក បរិបូរ ខេត្ត កំពង់ ឆ្នាំង បង ប្អូន ទៅ មើល ស្រុក ខ្ញុំ ហ្នឹង ផ្អើល ទាំង អស់ ផ្អើល ទាំង អស់ ផ្អើល ទាំង អស់ កន្លែង ណា ក៏ កូវីដ ដែរ ខ្ញុំ មាន អ្នក ញាតិ មិត្ត ខ្ញុំ ខ្លះ ខ្ញុំ មិន និយាយ ឈ្មោះ ទេ នៅ សុក សុក អ៊ី ញូ សេឡង់ នេះ ណា ណ បញ្ញត្តិ ទៅ ផ្លន់ យក ទ្រព្យ គេ នៅ ឯ ស្រុក ខ្មែរ ហ្នឹង ទៅ ឯ ស្រុក ខ្មែរ ហ្នឹង ឥឡូវ ឮ ថា កើត កូវីដ ដែរ ទៅ ឌុប អ្នក កូវីដ ហ្នឹង ឥឡូវ បែប ឆ្លង អ្នក កូវីដ គេ ឯង ដែរ អា ហ្នឹង ឯ សុក សុក ឯ យក តបៅ ឯ យក ឈឺ ចាក់ អា ហ្នឹង បាបកម្ម អា ហ្នឹង អំពើ ល្អ នៅ សម័យ នេះ ធ្វើ ល្អ បាន ល្អ បង ប្អូន chăng nom kia sang tam pơ lo tâu bơ sang pơ krọ ngay muôi nương chua bai mun krai khyom ot đạ pa đà sa đạ tum nia ye ko pân tae khyom sauk sđai avay đam pơ lo mun prom sang bai tâu chi sang ampơ akrọ bạt ok bu pha phol chăng sua tha ta nơ lơ pịphop lok ni mien prateh na đal yok koun khmeing ayu 3 chnam yo tâu chạ va sang khla hai nơ ru nơ ot toan mien ne oun ôn đã bong ấy, à, bộ pha phật, ở toàn miền này, nấu bát tinh uýt lần con khi nhom mà uýt đã bay chân năm, khi nhom ban su pet rồi hay, ở toàn miền cô ca chặt năm, vạ sang khmer, cầu mà uýt đã pram chân năm, ở toàn miền này, ở tại mà đó, chẳng nói sọc ní ở đây, hay khmer đây là uýt đã bay đã pram chân năm, bà tu chỉ phụ quật cao covid có ở luôn thật đấy, nấu bát tinh kì, ở đây, đời sau ấy ông ti qua quật khăng à, phụ khmer khmer chăng nấu tin này cứ ở đây, ở toàn miền cô ca chạ bị bệnh hà nó nghe, mà hai lúc hôn san để quật chạ nưng đôi khi ông an chụp điệp hàng lớn chăng, quật chạ đầm bay dọc tân ở này nưng tàu ao chân đầm bay chân tàu práp ông ca sau khi bị bùm lốc, thà nè nấu bữa tiệc mai quật ao chạ lâu ban pi liên nè ai cũng cái mình, ở miền bệnh hà ai tê, tụ bay giờ miền bệnh hà có kê mình tham miền bệnh hà ai đây đầm bay cứ dọc tân ở này nưng dọc tàu ao ông ca sau khi bị bùm lốc đầm bay bằng hai ở khơi thả chân kì thưa ban chân kì lụa à là bỏ kê nâng ban rồi toàn liên nó lụa hôn sai ban ấy do tập chỉ chuẩn ai do tập bị sao nâng và thao tiếp na chuẩn đại ca trầm trâu chà ra văn và số đây lên số thề đi duôn cầm bông tài riệp trăm phan ca đầm bay sầm lầm mai group vị thi đào do covid một chào ruồi bắt khoát mình ao chân bị tia slap đòi ọt à ha rốt ngay bọn bà ôn mơ lúc hôn sàn bị đám thơ cho ta lấy sạc đã nâu xa là riêng à lâu ọt từng miên lùi tỏ ôi bạc tỏ ôi ta một tí bệt là mấy thơ cho ta lấy sạc phong chân nè đây cho ta lấy sạc đã nâu nực tiệt chọn ta xài cả hòm đó ai nâu nâng miên khóa là bị rương ai như ru slap slap rương mà này ai à lâu nó sọc bò rì bố slap rốt ngay bọn bà ôn ngày pi ngày bay là hốt rồi ngày là lâu nưng bạn chú chạp bà bà ôn dương khương chú chạp bên tên bạn ta su đầm bay phạp đô chôn bà đại ca chanh à khaun cha rộ bọc nhóm chú mô xe rây chốt trâu à yong yuôn thơ si hai lục bu ơ xe rây chốt xu xe đây bạn xe rây chốt cứ chia bù lạc co đại nâu bà tế thay bà ôn gọt ta su gọt ta su bên tên hay gọt bàn châu ruông chui សង្គមបាទសូមតសើប្អូនដែលនៅប្រទេសថៃតស៊ូធ្វើការវេទនាតែប្អូនបានចូលរួមនៅក្នុងសង្គមជាពិសេសប្អូនចេះជួយដើម្បីជាតិខ្មែរសូមអរគុណពីចម្ងាយប្អូនហើយសូមបីតាពលករយើងដែលឈ្មោះFace account គាត់នឹងគឺសេរីជូតនឹងក៏គេបិទដែរគឺថារបបនេះខ្លាចដែរសង្គ្រោះជាតិនឹង còn là lưu khát nhỏ tại mà đòn anh ấy rồi bóp lưu khôn sàn bạn mất phẹt khá nhóm chăm đà cha đà mất phẹt khá nhóm chỉ nẹ miên nâu xa thầm mây nòm khá tàu chạ vạ sang lọ lọ mùi mà chôl mà rồi hà sắp tàu bay rồi bát trầm trâu men pro kê aoi ca mà khá nhóm còn chẳng đài nẹ đài mất phẹt khá nhóm nâng còn miên xài bẹt phong mà chôl mà rồi hà sắp bát
អានឹងសូមឲ្យបងប្អូនយើងខ្ញុំបាទឡងលីបាទសួស្តីខ្មែរអង្គរឥឡូវគេចាប់ដើមចាក់បាសាំងលើកទី3ហើយមិនដឹងគាត់ចេះពីណាទេបាទឆាំតាតាសាមសិមួយកុម្ភៈប្លន់ឆន្ទៈអឺពលរដ្ឋ 55កៅអីនឹងឲ្យគាត់ចេះធ្វើអីគាត់ចេះតើតើប្លន់នឹងលោកហ៊ុនសែនគាត់ប្រើតានយោបាយគេហៅនយោបាយឈ្នះឈ្នះគាត់នឹងគឺនយោបាយប្លន់គេនឹងឲ្យ ប្លន់ទាំងអំណាចប្លន់ទាំងទ្រព្យសម្បត្តិប្លន់ទាំងសិទ្ធិរបស់គេគឺប្លន់ទាំងអស់នៅស្រុកខ្មែរអានឹងសូមឲ្យបងប្អូនយល់ក្នុងកាលៈទេសៈកូវីដនេះបែរទៅជាអំពើពុករលួយដល់ឆ្អឹងបាទ ចឹងបងប្អូនមើលក្នុងរបបលោកហ៊ុនសែននេះជាពិសេសកាលៈទេសៈកូវីដនេះគឺគ្រោះថ្នាក់បងប្អូនគ្រោះថ្នាក់មែនតើបាទអឺសុភាពកាត់ទេបាទសួស្តីអាមេរិកយកលុយកម្ពុជាហ៊ុនសែនបែរជាយកលុយទៅជួយមានអងឡាងបាទត្រឹមត្រូវអាមេរិកគេជួយមកឲ្យខ្មែរបែរទៅជាលោកហ៊ុនសែនយកលុយទៅជួយជន់ផ្ដាច់ការដូចគាត់ សោកស្ដាយទេបងប្អូនឈឺចាប់អានឹងសូមឲ្យបងប្អូនពេតាយល់ពីបញ្ហានឹងថាតើរបបលោកហ៊ុនសែនយ៉ាងណាគិតយ៉ាងម៉េចហើយតែបងប្អូនត្រូវតែជឿជាក់សហរដ្ឋអាមេរិកគេមិនបដិសេធឲ្យលោកហ៊ុនសែនធ្វើបែបនឹងទេជាក់ស្ដែងលោកហ៊ុនសែនគាត់លូកជ្រៅពេកគាត់ផុងជើង ជ្រៅពេកថ្មីថ្មីនេះបងប្អូនឃើញហើយសហរដ្ឋអាមេរិកដែលគេឲ្យរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសរបស់គេចូលមកកម្ពុជាមកជួបលោកហ៊ុនសែនមិនមែនជារឿងចៃដន្យទេដោយគេដឹងថារបបលោកហ៊ុនសែននេះបានលាក់កងទ័ពចិននៅក្រុងកំពង់សោមគឺនៅសមុទ្ររៀមនេះឯងចឹងហើយបានគេមកតាមសួរលោកហ៊ុនសែនថាតើរឿងនឹងពិតអត់ លោកហ៊ុនសែននៅតែផគេទៀតថាមិនពិតទេរហូតដែលឲ្យអនុព័ន្ធសហរដ្ឋអាមេរិកទៅឆែកមើលទៀតតែនៅពេលដែលគេចោះទៅឆែកបែរទៅជាលោកហ៊ុនសែនមិនព្រមឲ្យគេឆែកអញ្ចឹងអ្វីដែលគេធ្វើគេដឹងទាំងអស់ថាលោកហ៊ុនសែនមានពុតត្បុតផគេបាទឃ្យូញ៉សួស្តីបាទដំបងគេញូងសួស្តីអូចនសិនចនសិនបាទសួស្តីចនចននីបាទមិនមែនចនសិនទេចននី អញ្ចឹងលោកហ៊ុនសែនបោកអាមេរិកអញ្ចឹងអាមេរិកគេដឹងច្បាស់ណាស់ថាតើលោកហ៊ុនសែនកំពុងធ្វើអីអញ្ចឹងហើយបានឥឡូវអ្នកដែលប្រជាធិបតេយ្យជាក់ស្ដែងលោកប្រធានសំរងស៊ីរាល់ថ្ងៃគាត់ដើរតួនាទីជាអីគេហៅថាគាត់នៅក្នុងអាស៊ីគឺនៅក្នុងអង្គការអមួយដែលកំពុងតែទៀមទាឲ្យប្រទេសអាស៊ីដែលនៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍នេះ គឺคลายទៅជាប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដប្រទេសដែលចេះជួយគ្នារាល់ថ្ងៃនេះគឺនៅក្នុងច្បាប់របស់អាស៊ីហ្នឹងគឺប្រទេសដែលមានរឿងអីគឺគេអត់លូកដៃទេគេអត់លូកទៅជួយទេគេថារំលោភកម្មតៃលោកប្រធានសំរងស៊ីគឺអត់ទេគាត់ទៀមទាឲ្យប្រទេសដែលអាស៊ីអាគ្នេយ៍ហ្នឹងជួយគ្នានៅពេលដែលមានទុកគឺត្រូវប្រទេសហ្នឹងចេះចេញមកជួយគ្នាមិនអាចថាឯណាឯងមានទុកខ្ញុំដើរចេញអត់ទេ ចឹងហើយថ្មីថ្មីនេះឥឡូវបងប្អូនឃើញណាលោកប្រធានសំរងស៊ីបានឈានជើងចេញពីស្រុកប្រាំងហើយស្មើនេះនៅលើយន្តហោះហើយស្អែកគាត់ទៅដល់សហរដ្ឋអាមេរិកហើយសួរថាឥឡូវនេះនៅយុរ៉ុបអាមេរិកអត់ឲ្យប្រទេសដែលនៅយុរ៉ុបចូលសហរដ្ឋអាមេរិកទេដោយគេព្រួយបារម្ភពីបញ្ហាជំងឺកូវីដនឹងដែលគេជំងឺដេលតាជំងឺថ្មីនឹង នាំទៅសហរដ្ឋអាមេរិកចឹងអាមេរិកអត់បើកឲ្យចូលទេក៏ប៉ុន្តែគេបើកឲ្យចូលនរណាដែលជាសម្ព័ន្ធមិត្តរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកនរណាដែលអាចជួយផលប្រយោជន៍ដល់សហរដ្ឋអាមេរិកជាពិសេសអ្នកណាដែលជួយគ្រប់គ្រងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យចឹងឥឡូវគេឲ្យលោកប្រធានសំរងស៊ីពីអ្នកប្តីប្រពន្ធទៅសហរដ្ឋអាមេរិកដើម្បីអី គឺដើម្បីលោកប្រធានទៅជួបមន្ត្រីរបស់សហរដ្ឋអាមេរិក
នេះជាកត្តាមួយល្អសម្រាប់ប្រជាជនខ្មែរបងប៉ូនបងប្អូនមើលទៅសួរស្រុកបារាំងអត់បើកឲ្យទៅអាមេរិកទេអត់ដាច់ខាតក្នុងកលតិសៈនេះបន្តិចទៀតអានឹងជារឿងផ្សេងតែក្នុងកលតិសៈនេះគឺអត់តែគេបើកឲ្យលោកប្រធានសំរងស៊ីជាមួយនឹងភរិយារបស់គាត់ទៅសហរដ្ឋអាមេរិកដើម្បីទៅជួបមន្ត្រីសហរដ្ឋអាមេរិកអញ្ចឹងជាកត្តាមួយដែលសហរដ្ឋអាមេរិកគេចាប់អារម្មណ៍លោកប្រធានសំរងស៊ី ຈັ່ງຊິກະຕາຫນ່ວຍໄດ້ສະຫະລັດອາເມລິກທີ່ຈັບອารົມລູກປະທານສຳລັງຊີໄດ້ជាປະທານສະໄດຕີຂອງຄະນະປະສັງຄູຊິດຂ້ອຍເຈື່ອຖ້າກຳສະຄາສຳລັງຊີນົ້ຕາຍຊິມະນຸດຕາຍຫນ່ວຍດອດດາຍອັດປ້າຍປູລດໍລາບນາກໍໄດ້ອັນຈັ່ງສະຫະລັດອາເມລິກເກນົ້ຕາຍຄວບຄົນລູກປະທານສຳລັງຊີນຶງລູກປະທານກຳສະຄາជាມະນຸດຕາຍຫນ່ວຍໄດ້ຊິຊັນແຕະປຶດປະກາດຂອງປະຊາພິພາກຂ້ອຍໄດ້ຈອງບາ
បើអស់លោកពិតជានៅសាឡាញ់ថាសំរងស៊ីកំសខាជាមនុស្សតែមួយយើងមិនបាច់សាឡាញ់បុគ្គលទេបុគ្គលសំរងស៊ីបុគ្គលកំសខាយើងអត់សាឡាញ់ទេតែយើងសាឡាញ់គោលការណ៍របស់កំសខានិងសំរងស៊ីដដែលនៅពេលដែលយើងសាឡាញ់គោលការណ៍យើងកុំសាឡាញ់បុគ្គលបងប្អូនសាឡាញ់បុគ្គលបុគ្គលមិនមែនជាអមតៈទេអ្នកណាក៏ដោយមិនមែនជាអមតៈទេ ថ្ងៃមួយនឹងត្រូវបាត់បង់ជីវិតមនុស្សគឺត្រូវតែបាត់បង់អញ្ចឹងបើយើងស្រឡាញ់បុគ្គលគឺពេលដែលបុគ្គលនឹងបាត់បង់គឺយើងបាត់បង់ទៅតាមនឹងដែរអញ្ចឹងយើងកុំស្រឡាញ់បុគ្គលយើងស្រឡាញ់គោលការណ៍របស់បុគ្គលនឹងអញ្ចឹងបើស្រឡាញ់សំរងស៊ីនិងកម្មសុខាគឺស្រឡាញ់គោលការណ៍របស់សំរងស៊ីនិងគោលការណ៍របស់កម្មសុខាហើយយើងប្រឹងធ្វើការ យើងដើរតាមគោលការណ៍យើងរក្សាគោលការណ៍របស់គាត់ដើម្បីវៃហ៊ុនសែនក្នុងកាលៈទេសៈដែលគាត់នៅមានជីវិតយើងប្រឹងធ្វើដើម្បីឲ្យគាត់คลายទៅជាអ្នកដឹកនាំរបស់ខ្មែរអានឹងហើយបានយើងហៅថាយើងស្រឡាញ់សំរងស៊ីបើយើងស្រឡាញ់តែបុគ្គលនៅពេលដែលបុគ្គលអនាគតក៏ត្រូវបាត់ទៅយើងអត់មានគិតពីគោលការណ៍គាត់ផងនឹងអត់យកគោលការណ៍គាត់យកមកប្រើផងនឹង អញ្ចឹងមិនហៅថាស្រឡាញ់ទេហ្នឹងខុសគោលការណ៍ហើយអញ្ចឹងអស់លោកត្រូវពិចារណាទាំងខ្ញុំទាំងគេគឺយើងយកគោលការណ៍យកមកដាក់ដើម្បីឲ្យវាទៅជាអនាគតរបស់ប្រទេសជាតិយើងបុគ្គលរបស់គាត់គឺជារឿងមួយដែលគាត់បង្កើតជាគោលការណ៍អញ្ចឹងអាគោលការណ៍របស់គាត់គឺយើងរក្សាទុកទាំងអស់គ្នាកូនខ្មែររក្សាគោលការណ៍គាត់ទុកអានឹងបានហៅថាស្រឡាញ់បុគ្គលនោះ ចឹងឥឡូវថ្មីថ្មីយើងឃើញហើយលោកសំរងស៊ីនឹងទៅសហរដ្ឋអាមេរិកស្អែកទៅដល់ហើយប្រជាជនខ្មែរនៅសហរដ្ឋអាមេរិកកំពុងតែរីករាយរងចាំលោកប្រធានសំរងស៊ីពេលទៅដល់សហរដ្ឋអាមេរិកអានឹងយើងឃើញហើយគាត់ចេញពីស្រុកបារាំងហើយឃើញបងប្អូនយើងចេញពីស្រុកបារាំងហើយបើហោះ Facebook យើងឃើញហើយអញ្ចឹងបងប្អូនដែលនៅអាមេរិករងចាំស្អែកព្រឹកនឹងលោកប្រធានទៅដល់ហើយអញ្ចឹង ជោគជ័យយើងនៅខាងមុខបងប្អូនសហរដ្ឋអាមេរិកមិនបណ្ដោយឲ្យលោកហ៊ុនសែនធ្វើបែបនឹងទេដោយសារអីគេព្រួយបារម្ភពីអសន្តិសុខតំបន់គេមិនចង់ជួយថាខ្មែរយើងវាអស់ចាសម្រាប់គេតែបើសហរដ្ឋអាមេរិកមិនធ្វើបែបនឹងទេគឺសហរដ្ឋអាមេរិកបាត់បង់អសន្តិសុខតំបន់នៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍នេះជាក់ស្ដែងគឺនៅប្រទេសកម្ពុជាប្រទេសភូមាហើយនៅប្រទេសថៃ ប្រទេសបីនឹងគឺជាប្រទេសសំខាន់ដែលរដ្ឋថ្ងៃគឺពិភពលោកចាប់អារម្មណ៍យើងមើលនៅថៃឥឡូវគឺរង្គោះរង្គើហើយលោកប្រយុទ្ធច័ន្ទអោចារកំពុងតែជួបនឹងវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចវិបត្តិកូវីដហើយនឹងវិបត្តិប្រជាជនអត់គ្រប់គ្រងអានឹងគឺធនធានមែនតើហើយនៅភូមិគឺថាឥឡូវនឹងគឺថាមានអង្គឡានគឺគាត់ខ្សត់មែនតើសេដ្ឋកិច្ចគាត់កៀងទាំងអស់ ដោយសារអីគឺប្រជាជនអត់គ្រប់គ្រងអ្នកធ្វើការគេអត់គ្រប់គ្រងហើយគាត់ជួបនឹងវិបត្តិខ្លាំងគឺអាមេរិកកាំងគេដាក់ទណ្ឌកម្មអ្នកធំអ្នកធំហ្នឹងគឺត្រូវគេបង្កក់លុយអស់អាហ្នឹងឯងដែលជាគ្រោះថ្នាក់ហើយយើងមើលថ្មីថ្មីនេះឥឡូវហ្នឹងគឺមានលោកម្នាក់ដែលនៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែលឈ្មោះកែវចត្រាហើយក្នុង Facebook របស់គាត់ហ្នឹងគឺចត្រាស្អីអង់គ្លីមីគាត់ហ្នឹងហើយគាត់កំពុងតែប្រកាសឲ្យប្រជាជនខ្មែរដែលជាកណៈដែលគ្រប់គ្រង CPP ហ្នឹងឲ្យទៅប្រឆាំងជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលអាមេរិក
đại cầm bông tại bậc cao chấp bập HR sai sập mũi bay sập mũi cứ chấp bập nâng cứ chỉ chấp bập đại đặt toàn cam tàu đò một trai thầm thầm rồi bỏ lục hồn sản chẳng phụ quạt nâng đại tổ tua ban lui liệp sạc ra vì lục hồn sản cứ quạt chong aoi cả nạ bạ CPP để nâu xã rọt ảm rích nâng tàu to ba tàu bạch chẳng bà sân chỉ quạt hiên tàu bạch chẳng tàu to ba lục đuông chặt tràn nâng chuốc nâng bị bạt mùi ai tà lọc tàu sọc mai bằng bồn đòi xa ấy khi nhóm này dê nước châm ọt cầm riêng cầm hành lục đuông chặt tràn à này lục chặt tràn kèo nâng đê có bằng tài quạt trâu tài của rụp chấp bắp xã rọt ảm rích bố quạt tha nâu lơ bà bọn Facebook quạt quạt này dê tha bà ở bà chí chôn khmer đại chí CPP nâng ạ tàu chuốc tầm nàng riêng kê căn tài tràn bố tầm nàng riêng kê nâng trâu ca xa lạc chân out kê trâu ca xa lạc chân out men tài xa lạc chân out kê mần men xa lạc chân out xâm rạp nẹ đại quam trô cung mần đi nẹ đại quam trô chôn bà đại ca ọt tê kê trâu ca nẹ đại quam trô lật thị bà chia thập tay nâng xe rây bà hú bạ chân lô kêu chật ra đại khuôn anh ruộng nâu xã rốt ảm rích hay một vơ bằm biên cầm bông tay bằm plan cho bạp xã rốt ảm rích hay quát bán đi dây tiệt thả bà sân chế bà chế chôn CPP nâu tí nâu môn chôn sinh chiết cầm toàn à bạc lan bốc kê slap cầm toàn à plan kê cầm toàn à luôi kê cầm toàn à chuộc cường nhiên chăm bảo bàn chô sinh chiết ảm rích sân ảm rích mình đánh mà vinh tế à nâng căn ta khó cho bạp tiền đại bụi quát cầm bông tay và cố bà ca ai khnia quát đại CPP nâng cầm thơ ai khó cho bạp tay nổ bê để quát bàn sinh chiết cứ quát thơ bằng biên nổ lưu cho bạp xã rọt ảm rích chẳng xong ai ở lúc đại chỉ thân ạ đất nôm nâu xã rọt ảm rích mê ta tàu chuốc tầm năng rí nâu xã rọt ảm rích hay bà nâng bì lúc chật ra nê bà chun quát tà lập mọc mai vinh đòi xa khmer rõ thay cứ lúc hôn sàn bàn cho hát tà lê khá cho môi xã rọt ảm rích chút nà đài bà bứt ẩm bơ khó cho bạp nâu xã rọt ảm rích cứ lúc hôn sàn tổ tuôn khmer nâng tà lập tàu khmai vinh chẳng lúc kêu chật ra nê trâu ơi bọn bồn dưỡng riếp chăm ai cả xa bà nâng quát đầm bây bà chun quát tàu sọc khmai vinh bọn bồn cùm ai túc quát nâu lơ bà tê bà chia thơ bà tay hơi bòm plan bà chia thơ bà tay bạp nâng cứ ọt bà nê bọn bồn dương mình ai túc ở quát nâu nâng đòi khôi chmô khmai dương dương ọt trâu ca rè chẳng xong mọi bọn bồn bà dắp bà dắt bà nhập bà nhá đầm bây chô ruông tặng ọc nia đầm bây cầm chắt lúc kêu chặt ra nê ai mò bà tê khmai cầm ai quát nâu nâng bụi ấy lọc bọp lúc hôn sàn cứ chưa lọc bọp mùi đầy lọc o xâm rạp lúc kêu chặt ra xong mọi lúc mau mau cầm ai nâu bà tê xa rây đo tù tiết bùa lúc nâu bà tê xa rây lúc màn khắp bọt nâu chăn tẹ rô bò xa rọt ảm rích lúc màn khắp bọt chấp bắp rô bò xa rọt ảm rích lúc bầm biên chấp bắp nâu xa rọt ảm rích bùa nâu xa rọt ảm rích nâu bê lê môn nâng lúc chô tàu khăn ông bà tê ảm rích kê bàn xua lúc thả ta lúc mau bà tê ảm rích nâng cô bầm nọng ấy kê bàn xua lúc thả bàn thơ tê hiên nâu bà tê khmai đây lúc thả ọt bà nè tê hiên cứ kê chong nè dê bì kê tê hiên kê tập bà cách đài nâu bà tê mà chùm nuôn nâng môn nâng dương miên à dụ kê bì dương à dụ mà phay mùi hai cứ dương kê tập bà cách trâu chô thơ tê hiên ở bàn bây chân nằm chẳng kê bàn xua dương tiệt thả ta lúc bàn chô ruộm nó không có bọp rư ông ca nà đài bàn thơ bàn bòm plan mà nụ sĩ chết đài tê dương chá lạ lục chá lạy thả tê tài lâu dục lục bàn chô ruộm đà mây bòm plan sức mà nụ bòm plan sẽ rây phiếp rộ bọp bà chì chôn khám hè chẳng rộ bọp lục hôn sáng cứ kê đăng chá mát thả rộ bọp bà đách cả rộ bọp cung bà nì chẳng lục bàn chô ruộm miên nây thả lục bàn khắp mắt nâu à vây chăn tẹ đài lục bàn xong chôn bà tê hàm rịch môn lúc chô sinh chiết có lúc màn sắp thà lúc ọt miên bẹp bọn nâng rộ bọp cùng mà ní ọt miên bẹp bọn nâng ca sầm lạp sứt mà nụ bằng plan sứt mà nụ ọt tê tại à lâu lúc màn thờ chẳng ní chìa ca khắp mắt khô chắc mắp rộ bọ xa rọt ảm rịch chẳng xong bọn bà ôn khmai để nâu xa rọt ảm rịch thờ ai lúc kêu chật ra tà lọc mọc khmai vinh rì ai khnhóm nâu bà tê nhu xìa lần nẹ nà cà đòi đài bà bứt ẩm bơ khó chấp bạp nâu bà tê New Zealand chì bì xe nẹ đài mà liêng lùi nâu bà tê New Zealand cứ mần ai nâu cho chương bàn tì nì bàn lọ rè cứ dương bàn riếp chom thơ rò bài ca tà oi rót tha bì bà New Zealand kì bàn đẳng chạy xa đài nâu tì krong khuyam nâu tì krong krai chơi
cứ cái giọt lùi mà đập ra mơn đó là giọt một trái ai cái nạp bạc CPP nào tí ní đòi mình bán bằng bốn xông bay tạm mà riêng ní chìa ca khó chấp bắp nó lưu bà tên dung xí lần chẳng ở lúc triêm đâu cũng thạc nhóm bà miên cổ thân á đại ruộng nào tí ní đại cầm bông tại cầm mất bằng plan chẳng tẹ rồi bọc bà chì chôn khám ai triêm ở hai tàu anh đang xông ai ở lúc bàn dô bì bánh hà năng bạc nhóm xông an cầm mân bằng bốn khá bà xông ở phây tố bạc lô rèn xuân mình men mà rồi đó là mà phong đó là an rồi hơi phần một bong charavan chada mình tục chất của một chạc Bonarat, bạn riêng về tình yêu nào ông phát dừng khởi về tình yêu mẹn bạn bằng lòng lì bạn xuống đây chạc rong xuống đây bạn mạng có xuống đây Hiu nho chấm riệp xua sụp hiếp lụ xăm phải đạc cắt đề bạt xua xa đây chấm riệp xua lụ bu à xò thay ơ khi mặt xua chấm mù hèm đăng mụch mòl rồi mùi còn nà rì nè comment phò mơ mụch mòl bà mụch mòl mèn chó ni sọc xa bai bạt xây là xăm đây bu đô chì mì bệnh ọ cun xây là bì chấm ngài สระลังมิตรภูมิหุ่นแซนมวยจีดนี่คลายบำพอดซ้ำแรงซีนังกำสุขาจีมนุษย์แต่มวยได้ขาดบาดตรำเตาสระลังมิตรภูมิลูกหุ่นแซนคลายดาสมเอาเดียดกับธาตุดาลลูกซ้ำแรงซีคลายดาสมเอาซ้ำแรงซีสำเร็จลูกซ้ำแรงซีลูกหุ่นแซนคลายต่างอ่อนนึงย่อมในเย่มันกาเต้คิวยอออกุนปนเอาขังขนมเย่อัดกาเต้แต่เย่นึง miền là cục cho bạn nâng anh hôn sai nó bạn vân phự nâu bò rây tràn bòng bạn bò rây nâu bò rây tràn nâu bò rây tràn bòng bạn chát đa ta xam sớm môi cùng phía đa này vô bài khó mật chân nâng mật Việt Nam cầm bông đàn đàm khní bút bà tế cháy khní xì bát rừng trăm trao ai chân cầm bông tạp bạc mà đông tàu dùn cầm bông tạp bạc mà đông tàu dương khám ai nâng cầm bông bê tử ní ai bà bôn bàn xâm đách phía cái đây vì cháy xì na xê nhu rà tà nà lô xê nhu rà tà nà xà rọt ám rích trâu ca lô bà thiên xâm răng xì đặc ngon bà tế Campujea đầm bây ca bia là thị bà chia tập tay nâng xanh thị sốc khăn nông đầm bòn à diện trăm trâu lục rà tà nà bạn ọ cun khăn chuộp lục rà tà nà dù ai chẳng phlịch mục ai phải phlịch xâm lên tiết ta mơ bạn xâm sốc bạn chấm riêp xua lục bù rà si khăn nhóm xâm oi lục miên sốc ở phiếp lõ chỉ riêng rô hốt đầm bây chua chiết dương phong khăn nhóm bà tế bà răng ọ cun xăm sóc bạn ở quân tràn bị chậm ngay nâng ngay xóm ai sọc phép là ở tầng ở khía đầm bây dừng chui chết tầng ở khía xăm sóc phong ngay bạn xa rắt Easterling chấm riêp xua lục bù bát ở quân chấm riêp xua bị chậm ngay xa lanh miệt tục phùm hôn sáng mùi chết ní khlạch bằng phót xăm răng xí cầm sạc khá chế mà nụ tài mùi bát rừng bật chật ra cao cứ chỉ nẹ con trô rồi bọp cùng mình đi đôi chân này trâu tay bằng đánh vì chanh vì xa rọt ảm rệch bát bọn bọn dương mà ách nâu sinh nghiêm mê dương thư ấy dương thư ấy đàm bay dương mình men thay thư dương thư ní đàm bay cầm riêng cầm hai anh quạt tế cứ ớt tế bọn bọn cứ dương thư đàm bay ở sọp cho bắp nâng xa rọt ảm rệch bát lâm hong xuống xa đây bọn bát ọ cun
bạn bị sắt ong bị sắt say im cong bạn sưu sđai bạn bạn ơn quân sưu sđai bạn suphia lục mong lục mong pu kai ni yai na ơn quân suphia bạn mordok đaem lục pu nau khaet kampong chnang dae khnyom lục pu khnyom sabai chat na dae ban chuop ka phsai ptoal chang ni yai chran pi robob lục hun sain dambei khmuoy និយាយច្រើនរបបលោកហ៊ុនសែនដើម្បីក្មេងឃ្វាលគោដឹងលោកពូអើយបាទអរគុណពីណាចេះមរតកដើមបាទនឹងឯងខ្ញុំអ្នកខេត្តកំពង់ឆ្នាំងនៅស្រុកបរិបូរខេត្តកំពង់ឆ្នាំងបាទរៃប៊ុនរ៉ាត់ខ្ញុំគ្មានអ្វីក្រៅពីសំបងសួងទេវតាថែរក្សាអំនិងអ្នកស្នេហាជាតិគ្រប់ឲ្យមានជ័យជំនះគ្រប់កលតិសៈបាទអរគុណប៊ុនរ៉ាត់ bạn ở quân khmui xong ở sóc tầng học nia hay khmui chlong phót pi chung mưu covid nên tầng học nia nằm bây dương ruộm co sang bà tê dương tầng học nia bạn khiom chô chất sạp lục bù na xong sóc bạn ở quân pi chung ngai sọc bà răng lên sụ thiê ri xong đây lục bù cư chia say à nó chùm lúc à chùm lúc mòm plư plâu đòl mà nụ chùm nuan krau ở quân sụ thiê ri sự thi ri cứ chia sầm lên rầy rầy miệt cẩn đăng tranh pi và tây thay phong đại bạn bạn cha sầm răng xuống đây lục bu con tro đầm bay chiết dương khăm ai bạn ở côn đừng ai tam cặp bật dương bom pol dương cứ dương trâu tài châu rùm chui khnía cả lạt thị xã đi cứ chiết dương miệt tụ phum bạn này tham miệt đa dương cầm pong tài krut nạ chăng dương chỉ con dương chia sama chức này miệt đà trâu tại dương prang dương chui tặng học nia ba mình được cho nó tê miệt đà dương nâng bắt mong chỉ vật hay dương đại chỉ con nâng cứ trâu bắt mong nó lơ tức đây Campuchia hay phải chia chôn duôn phụ duôn đại kê mà ruôn nâu lơ tức đây Campuchia dương nâng khai tàu chia bà tê bài à nọp rồi bọc kê khai tàu chia à giòn rồi bọc kê thật ta không chùm nón cao con trao dương chùm nón cao cái kết nhạc mạch anh nâng mình khó ai bi xâm đây rồi bỏ bằng đất này cam lây để quận môn ly trả lục đi tâu quận miền ca sau sai để quận đi dây thà bởi dương chùm nón đi dương ọt khom prang tê không chùm nón cao để quận cao ít làng mau quận khơi quận chia chơi rồi bỏ kê bàn đây thà chia kê truột rồi bà quạt thật quạt chú chắp và bà na quạt đê một điều thấy mạch bàn chạy chùm non môn mình prom ca pia tức đây mình prom không to su đầm bay túc ở quạt nước bàn rùa xua à nâng dương chạy chạy dương trâu tại kết cù hay chỉ vứt rồi bà dương dương nâng bắt mong tàu dương nâng rồi lia tàu có bàn tay bà tê chết dương dương mình ai rồi lia bàn bồn dương rẻ xa túc ở khmer chùm non cao ở côn chùm non cao giang nam mình bảo bồn khơ nhai và sát ông cô vót đại chỉ sna đây rồi bọc bốc bẹt bỏ rõ dương cái bàn túc bàn sol mà đào dương ao dương rẻ xa tại ti bằng phọt lang rồi bọc lục hun sen quạt rẻ xa ấy quạt tổ ao đia vô à xít vô một liêng à lâu nâng cô vót nâng vừa rồi lẹ vừa rồi lui ngọc hai khmer sa lại tê cứ rồi bọc lục hun sen cứ tích ti ở bảo bồn chẳng ai miên tại bảo bồn nâng hai để châu ruộm có sang châu ruộm nằm kia prang prang ba mình được cho tê chun đại ca kê bà đau tạo chân tạo yun đại kê lếp tạo bạ thực đầy dương tam chất hay xua tạo côn khám ai chùm non cao dương mau chú chập bà nà bảo bồn chẳng sau mọi bảo bồn to su ngớp tạng ọc nia nằm bây chết rồi bảo dương chẳng thay ní khuyom xong sẵn khai bà nâng hay xong ai bảo bồn dương bọn phá ôn đại tiếng khăn ông bà tê, nâng khá rào bà tê chụp nâng bụt đi bò tiếng buôn bà ca dụ bà nạ sổ khẹp bà lẹ cùng bay khliên khliên lai hãy chia bì xe bọn phá ôn đại chia thân nạ đất nòm cả nạ bà sân cừu chiết tiếng khăn ông bà tê, tiếng khá rào bà tê đại cầm bông tay to su chi tục chi môi khí nì dương cầm aoi à lây tại dô chương riêng tực dương khom chốc khom chai tầng ọc khí nì nằm bay ôi chắp bàn đòn cù đào hơi nhóm chưa mà rồi phía rồi thà cả lạ thì sẵn đi rồi bọc lục hôn xa nâu ọt dù với bọn bồn nhóm mơ tao nấu chân năm bí bọn mà phê bí ni cứ rồi bọc lục hôn xa trâu tay rồi cua rồi cười
ហើយយើងមើលសហរដ្ឋអាមេរិកក្តីសហគមន៍អឺរ៉ុបក្តីហើយជាពិសេសប្រទេសដែលជាប្រទេសលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដូចជា New Zealand, Australia គឺគេកំពុងតែគ្រប់គ្រងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យហើយសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងចេញច្បាប់ HR 461 86 ពលមេនេះគឺគាត់មនុស្សគំរូគាត់លេងតាបៀលេងតាលបែងហីបងបងប្អូនគាត់លេងអាផុកខើយនឹងគាត់ចាញ់គាត់លក់ផ្ទះនៅលូវែលនឹងគាត់លក់ផ្ទះឲ្យអាយដាមនុតរំដួលហើយផ្ទះនឹងខ្ញុំបានទៅលេងផ្ទះបងនុតរំដួលនឹងនៅលូវែលនឹងហើយខ្ញុំបានទៅប្រជុំជាមួយអាថ្នាក់ដឹកនាំយើងខ្លះនៅទីនឹងអញ្ចឹងផ្ទះនឹងផ្ទះរបស់កែវចត្រានឹងឯងគាត់លក់តិចតីអស់ហើយ ដល់គាត់អត់លុយឥឡូវនឹងគាត់ទៅត្រគាត់ទៅវាយសង្គ្រោះជាតិអីអីអញ្ចឹងទៅដើម្បីឥឡូវនឹងលឺបានលុយមួយលានដុល្លារហើយឥឡូវនឹងកំពុងតែទៅទិញផ្ទះតែគាត់អត់ហ៊ានទិញជិតទេប្រហែលទៅទិញនៅឯណាណោះស្អីស្អីស្អី អ្នកសើបការជាពិសេសនឹងខាងវិទ្យុខាងអីគេនឹងតាមដឹងហើយគេនឹងប៉ណ្ដឹងទៅសហរដ្ឋអាមេរិកបងប្អូនអញ្ចឹងលោកកែវចត្រានេះគាត់កំពុងតែស្រែកជ្រៀងរាល់ថ្ងៃនេះគឺដើម្បីឲ្យដើម្បីលុយដោយសារគាត់អ្នកលបែងគាត់ចាញ់លបែងអស់ហើយឥឡូវហ្នឹងអញ្ចឹងតិចទៀតហ្នឹងគឺយើងដឹងហើយថាតើលុយនឹងចេញពីណាមកហើយគាត់យកទៅទិញនៅឯណាគាត់យើងនឹង យើងទទួលបានដំណឹងក្នុងពេលឆាប់ឆាប់ហើយអ្វីដែលគាត់កំពុងធ្វើនឹងគឺបំពេញច្បាប់សហរដ្ឋអាមេរិកធ្ងន់ធ្ងរណាស់បងប្អូនអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូននៅសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងគឺជាពិសេសអស់លោកដែលជាថ្នាក់ដឹកនាំរបស់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិឆាប់ស្រោតទៅជួបមន្ត្រីជាពិសេសគឺតំណាងរាស្ត្រដែលនៅតំបន់យើងហ្នឹងប្រាប់គាត់ឲ្យគាត់យល់ពីបញ្ហាហ្នឹង ຈັ່ງສົມຈໍາລຽບຈໍາລຽບລຽບບ້ານບ້ານເຈິງກໍດອນມອງໄດ້ໃຫ້ຂ້ອຍໄລນັ້ນໂດຍຊິປີມອງ 11:00 ແລ້ວມອງມາໃດແລ້ວມອງ 12:00 ຈຽງຈິດມອງ 1 ໃຫ້ຈັ່ງອໍຄຸນບ້ານບ້ານສົມຈໍາລຽບລີຈູນປໍສຸຂະພິບລໍບ້ານເຈິງນຶງຈູບຄືຂ້ອງໄປຊັບຊັບຕິດບ້ານສົມອໍຄຸນ